A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, "Ra'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin." Wa qala ta'ala, "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Wa qala ta'ala, "Kalla bal la tukrimunal yatim, wa la tahudduna 'ala ta'amil miskin." Wa qala ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Wa qala ta'ala, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqah, aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa man yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairihi hakaza fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kafalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, dengan rahmat, nikmat karunia Allah, maunah, maghfirah dari Allah, sehingga geutanyoe banmandum nyang na di sinoe, khususnya keluarga besar tempat yang mulia nyoe, baik dengan santri yang masih di sini ataupun para alumni yang pernah menjadi anak santri di sini selama dalam bulan Ramadan. Mereka kembali kepada kampung halaman, kembali kepada satu tempat yang pernah beliau-beliau ini menjadi santri, dan dengan berkat kebersamaan yang pernah mereka rasakan di sini, akhirnya timbullah satu inisiatif yang masih jarang terjadi daripada perkumpulan-perkumpulan manapun. Alhamdulillah, di sinoe bak teumpat geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe nyang lôn deungoe keudeh u jinie, ureueng nyoe geuneuk lakée izin teungoh beungoh bak geutanyoe, geuneuk lakée-lakée meuáh, meumeuáh-meuáh sigoe treuk ngon geutanyoe nyang na inoe di gampông, seukalian neulakée doá, karena meunyoe hana halangan sapeue nyang lôn deungoe, insya Allah teungoh beungoh dengan ridha Allah, dengan harapan mendapatkan rahmat nikmat dari Allah, ureueng nyoe akan kembali kepada tempat di mana ureueng nyan mandum bak tempat masing-masing, neumeurunoe, neumeukalon-kalon, neumujahadah jiwa, pikiran, teunaga demi untuk neuneuk meuseutia ngon agama Allah. Lôn ateueh nama pribadi mengucapkan banyak terima kasih yang tak terhingga. Pertama sekali kepada mandum para adik-adik, para santri-santri, di mana pun kalian mondok, besok insya Allah kita akan pulang kepada kampung halaman yang sebenarnya. Kita dilahirkan di dunia, tetapi kita akan hidup yang sebenarnya nanti di hari akhirat kelak. Begitu pula, kita dilahirkan di rumah masing-masing, di kampung halaman masing-masing, tetapi kehidupan kita yang sebenarnya bukanlah pada tempat kita dilahirkan, tetapi di mana tempat kita bisa berumudiah, memuja, memuji, menjalani perintah Allah selama kita masih bersama dengan dunia. Nyan hakikat udép geutanyoe tinggai inoe dalam bumoe Allah. Selanjutnya, terima geunaséh takdim wa ikraman kepada gurée geutanyoe bersama, pimpinan balai pengajian yang mulia nyoe beserta ahli keluarga. Terima kasih kepada Teungku Peutuwa Gampông, Teungku Dato Penghulu ataupun keuchik idéh bak kamoe geukheun, Teungku Peutuwa Meulasah ataupun Teungku Imum, Bendahara, Sekdes, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, Kepala Dusun, para pemuda, para tokoh-tokoh pemuda, baik yang berhadir malam nyoe keunoe ataupun berhalangan, kadang mantong dalam perjalanan bersilaturahmi dengan keluarga. Semoga geutanyoe mandum dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya kepada mi dan ayah, hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, para muhibbin ilmu agama, para muhibbinnya Rasulillah, para muhibbin orang-orang yang dicintai oleh Rasulillah. Istimewa kepada mandum gurée-gurée nyang ka neubantu-bantu bak acara nyoe, nyang ka neubantu neupeubleuet mata aneuk bansa umat Nabi Muhammad seulama nyoe. Semoga jihad geutanyoe akan benar-benar berarti nanti setelah kita pulang menghadap Allah, dan nanti pada suatu ketika benar kita akan berjumpa dengan janji yang pernah dijanjikan oleh Allah, akan bertemu dengan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang beutôi. Nyan ka beutôi. Nah, aku pikir pandai kompor. Tadi lampunya ke buang dah. Istimewa kepada aneuk-aneuk kamoe, para yatim piatu, para kaum fakir miskin, mak-mak aneuk yatim, keluarga aneuk yatim nyang na disinoe, nyang geutanyoe peusapat bak malam nyoe, mungkin aneuk miet nyang toe nyang trok ijak keunoe bak geutanyoe. Dan masih ada yang halangan, padahai awaknyan tetangga dengan geutanyoe. Nyoe malam nyoe Teungku ilôn meutamah lom dalam catatan pribadi lôn. Artinya catatan sejarah udép lôn. Nyang dari padum-padum thon nyang ka u likot, lôn cuba kumpulkan bék hana keugiatan inoe lam donya nyoe. Malam nyoe lôn woe inoe treuk, berarti meutamah 100 droe treuk dinoe di daerah nyoe, inoe dalam sagoe geutanyoe nyoe. Meutamah 100 droe treuk aneuk yatim, meutamah 100 droe treuk fakir ataupun miskin. Yang yatim, mereka yang kita berikan santunan. Yang fakir adalah bunda yang mendampingi mereka selama ini. Nyan gohlom ureuëng laén. Mam nyan neutanyong bak lôn. Keupeue teuma Nabiya neujak bileueng-bileueng ngon manyang? Kubileueng cit ngon kuteupeue jaweueb teungoh uroe kiamat. Meunyoe andai kata hana meurusan, buku teuh mita-mita hék meuteungeut teutan. Nyoe lôn jak keunoe bunoe trok han trok karena leubeh-leubeh ngon uroe raya. Nak meukon acara santri, hana lôn meujanji keu lôn jak. Tinggai lôn peupasti awai-awai, ka dari dalam puasa lôn peugah, ci pareksa lé teupo acara. Meunyoe acara masyarakat, nyoe tajak antre watée ka sehat teuh. Karena memang mak gohlom sehat. Ha, mantong nyoe-nyoe kon. Ha, ka 2 buleuen leubeh. Ha, lagée-lagée meunoe keuh dari teubiet di rumoh sakét mungkin hék that, leulah that. Ha, ka keumeunoe lé sehat. Lôn peugah lé ureuëng nyoe, nyoe biya acara santri. Acara peue? Awak nyoe perpisahan dengan para tim safari selama bulan Ramadan. Jadi ureuëng nyoe bubar keuneuk balik lom u dayah, na geupeugét keugiatan sabe-sabe santri geuh. Na santun aneuk yatim meudua lhée droe, hai ubé-bé mampu meunurot droe geuh ureuëng nyan. Lôn jaweueb bak ureuëng nyoe, meunyoe memang nyoe meunan, insya Allah meunyoe sehat lôn langkah. Tapi meunyoe andai kata peualéh-peualéh, nyoe treuk lôn tuan lakée meu'ah. Ha, peugah lé ureuëng nyoe, biya dak jeuet bék halangan. Nyoe nyang tapeugah meunan. Mam nyang meuninggai. Ha, tho teuma peugah haba, manyét lôn, hana mungkin lôn peugah. Artinya nyang lôn deungoe begitu besarnya harapan. Dan nyang menarik lôn, kan masalah awak nyoe na ipeugét tim safari Ramadan. Hana that menarik lôn, lôn tanyong. Beuke nyan kegiatan yang biasa daripada pesantren. Nyang menarik lôn sehingga lôn jak lôn paksa droe lôn teubiet bunoe beungoh jiniep, rab meugreb tanyoe trok u Aramiah. Lôn piôh lah di Aramiah siat, lôn meurumpok deungon Abati, karena gohlom meurumpok uroe raya, lôn keu beliau ureuëng syik lôn, watée di Mudi, ha, hingga deungon uroe nyoe mantong lôn meuayah, ha, ureuëng syik lôn donya dan akhirat, sabab ilôn pih ka jeuet keu aneuk yatim dari thon 2000 baroe jih. Sira lôn peurubah tuboh siat, han deuh lé donya, han jeuet lôn duek lé ka hék that lam moto. Nah, tinggai teulat keunoe bacut nyoe lôn tuan lakée meu'ah karena leulah. Nah, lagée lôn peugah bunoe nyoe lôn paksa meujak. Menarik lôn awak nyoe disantun awak nyoe. Berarti ka leumah nyang bahwa ini sesuatu hal yang penting. Andai kata keu ukeue nyoe singoh, paki lagée ka beuet nyak meunan ka peubuet, nyoe kupeugah bak awak kah, kupeugah keutiga, ngon gét ingat. Sabab nyang brat that tapudroe-pudroe, kumong that. Lagée ka beuet, lagée ka reumpok lam kitab, meunan ka peubuet, bék durhaka deungon Allah. Bék durhaka dengan Rasulullah. Kita lebih paham karena kita pelajar. Ajari yang benar kepada masyarakat, masyarakat kita ini. Dan terima kasih kepada mak dan ayah. Hati peubuet awak nyoe nyang sabe-sabe dayah ni. Meunyoe hana dukungan bak geutanyoe ureuëng gampông, hana dukungan bak geutanyoe para pemuda. Yang jelas yang tanyoe lakukan nibak malam nyoe, nanti pada hari kiamat kita akan mendapati satu jawaban singkat. Tameudoa paling tidak nalah jawaban ka han sempurna. Karena lam Quran, Allah berulang kali membicarakan yatim, fakir, miskin, yatim, fakir, miskin. Neuulang-ulang lé Allah tentang aturan bagaimana kehidupan bermasyarakat, hablum minallah wa hablum minan nas, di antara orang-orang yang na dalam kawan geutanyoe, di antara manusia yang berbarengan, berjalan bergandengan tangan dengan kita sesama insan dalam dunia, Masih cukup banyak manusia yang hidup mereka terkadang-kadang rumit, misteri untuk dipahami. Yang paling misteri di antara manusia adalah para yatim yang ditinggal mati oleh orang tuanya. Nyoe misteri kehidupan awaknyan. Carông-carông geutanyoe lah. Sehingga lé geutanyoe geuboh yum lé Rasulullah. Trok bak tingkat Nabi neupeugah, "Man kafalal yatima wa li ghairi wa sa'a li armalah kal mujahidin fi sabilillah." Orang yang bisa menampung beban perasaan para yatim dan fakir miskin. Wa sa'a li armalatin, berusaha sekuat tenaga untuk terus-menerus tidak pernah bosan mendampingi kebutuhan, memberikan apa yang mereka butuhkan semampu yang kita bisa berikan, yang jangan sampai mereka itu menitik air mata. Dubna yum geutanyoe di sisi Rasulillah, di sisi Allah, kal mujahidin fi sabilillah. Engkau itu bagaikan orang yang berjihad di jalan Allah. Wa iza mata, mata syahida. Kalau kalian sempat merenggang nyawa di saat berusaha menenangkan mereka, maka kamu itu terpilih menjadi salah satu syuhada yang akan mendapatkan rekom daripada Baginda Muhammad, pemberian daripada Allah untuk menuju dalam syurganya Allah bila hisabin. Nyan undang-undang ureuëng tamong syurga dengan nilai syuhada. Mantong teuma nyang reumpok nyan, nyang ka teuntée nyang reumpok nyan, mak aneuëk yatim, meunyoe biet geungieng aneuëk nyan deungon mata hati. Ha, lôn peugah bak droen kakak-kakak lôn, nyang idroen na aneuëk yatim sajan nyan bék meungeuluh-meungeuluh. Ureuëng kaya nyang na lam gampông nyoe droen. Ureuëng paleng kaya dalam pandangan Allah, salah sidroe daripada ureuëng kaya, ureuëng droen. Pakon? Droen ada intan berlian dan permata yang tidak bisa dimiliki oleh orang-orang yang tidak dipilih oleh Allah Taala. Meusoe-soe teungku jeuet keu aneuëk yatim. Walaupun lé geutanyoe hana galak tajeuet keu aneuëk yatim, sabab hana ureuëng nyang galak jeuet keu aneuëk yatim. Yatim itu pilihan Allah. Hana yatim, pilihan Allah. Kedua-duanya ada kemuliaan jihad, ada kemuliaan dan nilai jihad tersendiri di sisi Allah. Droe-droe nyang ka hana lé linto nyang ka meuninggai, awak nyoe ka yatim uroe nyoe geukeubah lé ayah hai, bék weueh neuh. Pakon? Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Khairul buyut buyutun fihil yatim yukrimuhu." Rumah terindah bagaikan lebih indah daripada istana dalam pandangan Rasulullah. Nyoe pengakuan Nabi. Rumoh nyang paleng lagak, khairul buyut. Rumah yang penuh dengan kebaikan dan kemewahan adalah rumah fihil yatim, yang di dalam rumah itu ada anak yatim. Yukrimuhu, orang yang na dalam rumoh anak yatim, yukrimuhu, memberi kemuliaan kepada anak yatim. Kiban nyang geukheun memberi kemuliaan? Nyoe bék salah-salah muphom lom. Meunyo salah tamuphom, salah tapeubuet, salah tapeubuet hana jeuet keu buet nyang na reuloh. Até geukheun yukrimuhu, riwang kalimat yukrim nyoe bak kalimat Quran. "Inna akramakum indallahi atqakum." Nyang peureulée geutanyoe kalimat karama. Lam hadis Rasulullah, yukrimuhu. Orang yang ada dalam rumah memuliakan anak yatim. Kemuliaan yang bagaimana yang dimaksudkan oleh Rasulullah? Kembali kepada ayat Allah. Tapeupinjam kalimat ikram. Allah neupeugah lam Quran, "Inna akramakum." Orang yang paling mulia di antara kalian yang telah berada dalam dunia. Indallah, di sisi Allah. Artinya dalam pandangan Allah, dalam penilaian Allah. Atqakum. Orang yang paling takwa di antara kalian, kalianlah yang mulia di sisi Allah. Makna yukrimuhu nyang geukheun lé Nabi, neupeugah lé Rasulullah, Rumoh nyang gét, rumoh nyang na aneuk yatim. Ureuëng nyang na lam rumoh geupeumulia aneuk yatim. Peue makna mulia? Tailah daya, tausaha. Wasa'a li armalah, tausaha sekuat tenaga supaya ini anak akan menjadi orang yang mulia di sisi Allah. Kiban cara? Beutrok nilai takwa deungon didikan geutanyoe. Ngon usaha tanyoe ma, ngon usaha tanyoe aduen, ngon usaha ramé-ramé tanyoe nyang na lam gampông. Jadikan anak yatim, jadikan anak piatu, jadikan para kaum fakir miskin, mereka itu akan mendapat kemuliaan di sisi Allah. Jangan sampai mereka ini menghinakan agama Allah. Kalau mereka sempat menghinakan agama Allah dengan alasan faktor kemiskinan, faktor tidak ada yang mendampingi di dalam kehidupan, maka celakalah mereka-mereka yang membiarkan orang ini di dalam murka Allah. Tho peugah, eh? Droeneuh lom Allah Taala peugah. Peugah lé Allah Taala lam Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Nyang ilôn kujak keunoe malam nyoe, kujak peuingat awak baca-baca "Ara'aital ladzi" lam puasa. Ha, awak droe keu tim-tim safari. Nyang tiep malam taraweh awak droe keudong ikeue. Hana malam nyang hana kabaca "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Nyoe kan kabeh nyan ayat nyan, ban lheueh kabaca. Nyoe malam nyoe barô taneuk peubuet. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Islam tidak akan pernah maju. Islam tidak akan pernah bangkit dan berjaya kalau seandainya para manusia yang mengakui dirinya muslim, dirinya Islam, padahal di dalam hatinya, di dalam tingkah polahnya, dia mengkhianati Islam. Pakon Islam uroe nyoe hi nyoe-nyoe kon? Ureuëng peuhina Islam luar biasa di mana-mana. Na nyang peuhina Islam di khayala ramai, bahkan mereka berani memediakan dengan atribut-atribut Islam, dengan logo-logo Islam. Mereka melakukan hal-hal yang padahal kalau mereka benar-benar Islam tidak akan pernah melakukan demikian. Tetapi yang nampak di media sosial, yang nampak dalam pandangan masyarakat yang melihat, seolah-olah mereka itu Islam. Contoh, takalon. Ha, nyang ka tangieng-ngieng uroe nyoe. Ureuëng droe pih neukalon, kareuna tanyoe pih na HP sajan. Kon sengaja tajak kalon. Watée tabuka ata nyan memang deuh meusipreuk, meusipak-sipak dalam HP. Konten-konten yang dapat memalukan Islam. Yang melakukan itu adalah aneuk ureuëng Islam. Bahkan di hadapan logo-logo Islam, di hadapan logo Islam teuh, lam rumoh jih, bak teumpat jih peugét konten nyan, na gamba Ka'bah, kamera deuh keudéh ukeue Ka'bah, kon jih tok bak gamba Ka'bah nyan deuh, bak ilikot jih na gamba Ka'bah, ijih idong ikeue gamba nyan, ikeue jih kamera. Dia berbuat yang tak sewajarnya dilakukan oleh orang-orang yang punya akal, lebih-lebih dia mengakui dirinya beriman dan Islam. Kenapa bisa terjadi begini? Karena banyak pengkhianatan. Khianat, ya. Meunurot droe, meunurot pangkat ngon jabatan, dum nan takhianat. Nyan geupeutreun ayat nyan baroe jih di antara para ulama tafsir ada perbezaan. Dalam asbabun nuzul, na nyang peugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Na nyang peugah, ayat nyan, surat nyan geupeutreun di Meukah, geutujukan keupada Abu Lahab. Karena Abu Lahab geukhianat Nabi Muhammad. Peue teuma neukhianat Nabi Muhammad lé Abu Lahab? Wali, salah sidroe daripada wali Nabi Muhammad adalah Abu Lahab. Abu Lahab nyan aduen daripada Abdullah. Berarti di Nabi apan ataupun pakcik dalam bahasa geutanyoe. Harta warisan, walaupun pada waktu itu belum ada ketentuan-ketentuan jelas lagée nyang kana uroe nyoe tentang masalah bah warisan, tetapi masalah kepedulian Abu Lahab, jangankan melindungi Rasulullah, nyang sama darah, nyang saboh nek. Nyang saboh yah ngon ayah Rasulullah. Abu Lahab menyakiti Rasulullah. Allah neupeutreun ayat nyan neupeugah lé mufassirin keu Abu Lahab beserta konco-konco Abu Lahab. Nah, nyang peugah geupeutreun ayat nyan, surat nyan kepada Abdullah bin Ubay. Geupeutreun surat nyan, surat Al-Maun, dalam kitab tafsir neupeutreun di Madinah, geutujukan kepada Abdullah bin Ubay. Soe Abdullah bin Ubay? Abdullah bin Ubay adalah salah seorang daripada pengkhianatan besar dalam Islam. Pengkhianat dalam Islam adalah salah sidroe ketua kaum munafik. Kiban hi lé ureuëng khianat dalam Islam. Nyang ka jeuet bèk tapike tanyoe droe teuka bèrèh. Bèrèh meunurot geutanyoe, bèrèh meunurot droe sabe keudroe-droe teuh. Meunurot Quran na bèrèh, ka nyoe nyang peureulèe. Meunurot Rasulullah, meunurot hadis dalam pandangan Nabi na bèrèh. Meunurot pandangan agama lagèe nyang kamoe tuléh aturan nyang na lam kitab, na bèrèh teuh. Meunyoe bèrèh nyang nyan maka bèrèh. Bèk tapeubèrèh meunurot keudroe teuh. Watèe Allah Taala neutanyong, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," wahai Muhammad, kenalkah dikau, kenalkah engkau, wahai Muhammad, siapa pengkhianat dalam Islam? Tahukah dirimu, wahai Muhammad, kenapa Islam ini tidak pernah bangkit? Kenapa Islam selalu saja ada yang menggoyangkan, ada selalu saja keretakan-keretakan dalam Islam? Na tateupat sabab Muhammad lé gata, uroe nyoe gata peugöt singoh ka reuloh lom, uroe nyoe timang lusa ka han timang lom. Hana, ya Allah. Pat salah. Jaweueb lé Allah Taala, "Muhammad, fadzalikal ladzi yad'ul yatim," ci putép, ci pupah lé tian. Selama masih ada manusia yang berani menyia-nyiakan aneuk yatim dalam kehidupan mereka, awaknyan na aneuk yatim sampai sajan, tapi aneuk yatim nyan itiek-itiek beuh, sampai ngon beurangkajan Muhammad agama nyoe akan goyah. Wala yahudduna ala ta'amil miskin. Na taturi lé gata Muhammad nyang tukang reuloh Islam, nyang tukang khianat dalam Islam. Nyoe maséng-maséng nilai droe keudroe, ilôn lôn peugah tanyoe kon keudroe, keudroe lôn. Nyoe lôn jak dari Jeunieb sakét-sakét pakon, na aneuk yatim ipeugah kubeudôh kujak. Ateueh nama pribadi lôn. Ka han ék lôn jok sapeue, paleng kureueng lôn jak peukhem meusiat. Lôn jak meu'ah desya, lôn jak salam, kareuna nyoe mantong dalam suasana lebaran. Bak beungoh uroe raya ada nilai, ada kebaikan yang luar biasa, keampunan yang luar biasa, yang beutôi-beutôi geubri lé Allah Taala kepada hamba-hamba yang mau berbuat adalah orang yang mau memberikan kasih sayang kepada aneuk yatim bak beungoh uroe raya, baik uroe raya haji ataupun uroe raya puasa. Karena dalam sejarah baroe jih, Nabi neutueng aneuk yatim bak beungoh uroe raya jeuet keu aneuk droe. Bak beungoh uroe raya, Nabi neucok aneuk yatim, neupuwoe u rumoh, neupeugah lé Rasulullah, "Engkau, kamu, wahai anakku, pada hari ini aku akui, aku ikrarkan engkau adalah anakku, Aisyah sebagai ibumu, Hasan dan Husain saudaramu, Fatimah kakakmu, Ali adalah keluargamu." Meunan jih cara santôn aneuk yatim. Main tajok seudeukah tanyoe biar bagi, nyan jok seudeukah kan tentu. Di antara hi santunan tajok putra nyang mungkin tajok. Tapi nyang geuyue santôn, cok aneuk yatim puwoe u rumoh. Ha, tong puwoe ku tinggai mai. Nyan keuh nyan masalah. Nyan bèk neumusyawarah ngon lôn, neumusyawarah ngon peurumoh. Itu cuba. Bèk gara-gara bèk hana jadeh tamong syeuruga. Gara-gara niet tham. Abu awak nyoe geupeutimang aneuk yatim, teuma nyang nan aneuk yatim, ijih hana jijok ngon mai. Watèe geupeutimang aneuk tinggai mai, ngat sigoe geupeutimang ka geupuwoe ju sigoe. Bèk dawa. Beubahagia teuh. Karena lam tapeugah bunoe peue, rumoh paleng gèt dalam pandangan Rasulullah adalah rumoh nyang na aneuk yatim. Jadeh rumoh nyan jeuet keu rumoh nyang paleng mulia di sisi Rasulullah. Nyoe droen kakak-kakak nyang ka yatim, aneuk neuh nyang teungoh neupeutimang yatim bèk susah. Nabi neupeugah, rumoh droen meuhai. Meunyoe Rasulullah malam nyoe geujak keunoe daerah nyoe, kon u rumoh Teungku Keuchik geutamong. Mau ka keuchik ndreun-ndreun, nyan na geutamong. Nyang keuchik hana mau tahu, buet. Hai kan keuchik nyang bonyoe keu ma. Idroe keu meukeuturi droe tape bungéh ni. Hana meuturi lom dua teuh. Nah, ya biar kalau teupeu-teupeu keu gara. Wah, hana meuturi lom, neukira jih hana meureumpok. Nah, Rasulullah nyan meunyoe ban trok neupon dan nyang pat aneuk yatim. Nyan neujak na saweue ilée. Ka peugah, karena nyang neupeugah lé Allah, meunyoe awak nyoe hana aman, maka pengkhianat tanyoe dalam Islam. Horot jeuet keu pengkhianat, watée aneuk yatim hana tapeutimang. Watée aneuk yatim hana tapeutimang, mungkin tameudoa bék, andai kata na, nyan payah taseumiki saban-saban, nyang bék tapeusalah awaknyan. Meutapeutimang hana, sapeue hana, tauroh tan, sapeue tan, lé geutanyoe ka tapeugah aneuk yatim meunoe, aneuk yatim meudeh. Ci peutimang lé Teungku. Meunyoe tatu'oh cara peutimang, insya Allah aneuk yatim hana batal. Rata-rata ureuëng peugah bahwa tapeutimang aneuk yatim brok rakai. Bingkeng. Irhom aneuk gob, icutin aneuk gob, ipoh gob. Kop le ureuëng peugah lagée meunan. Icok ata gob. Nyan rab rata-rata ureuëng peugah ata nyan. Aneuk yatim identik dengan kejahatan. Sehingga nyoe kejadian nyoe kon salah aneuk yatim, salah tanyoe. Na tom neupareksa droeneuh aneuk yatim sigohlom jeuet meunan. Gohlom. Lôn kon lôn peugah lôn na lôn peutimang aneuk yatim, tapi na aneuk yatim sajan lôn sidroe dua. Teumasok bunoe barô na meutamah aneuk miet barô. Na nyang beutôi usia yatim, na nyang ka fakir miskin. Nyang teuka trok keudeh u dayah mandum peugah droe yatim, teutangieng karena yatim gob buet jih. 20 thon. Tapi abu hana lé ka meuninggai, trép ka meuninggai abu thon 2000 jih. Meuninggai abu thon 2000. Nah, manyak-manyak jih baru jih. Nah, meunyoe ka 2022. Nah, watée umu jih 10 thon meuninggai ayah jih. Nyoe ka 2022. Nah, ka 22 thon ataupun 20 thon, geujak geujak peugah. Abian nentu ngon lôn keudeh. Nyoe hana cara ideh gampông hana soe tanggong jaweueb. Ka meunoe, ka meudeh. Nyang teuh aneuk droeneuh, nyoe, oh, kupike linto. Hai ka laén. Yatim nyoe biya. Boh peue yatim nungku nyang beu ureueng, kon karab yatim gob. Meunyoe tapeukawen ni, kana peurumoh, kana aneuk miet, meunyoe meuninggai jih ka yatim mulai. Ha. Lam pandangan ureueng gampông, lam pandangan tanyoe ureueng awam, jih teutap aneuk yatim geukira. Padahai dalam pandangan agama, 'et usia 15 thon, umu 15 thon. Nyang ladôm tacok cit, hana lôn anggab jih nyan yatim. Tapi meunyoe benar-benar dia mau, lôn tueng jih ateueh nama fakir dan miskin. Sabab meunyoe hana tacok, dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Wala yahudduna ala ta'amil miskin." Tinggai di gampông, deuk-deuk droe, icok ata gob, jih ceumeucue, soe salah? Salah ureueng hana bi bu. Mangkeupeue jak cue gob kana tiga sien ni? Hai Teungku, nyan bahasa nyan neukeubah ilée, bék neupakat meudawa. I gob na tiga sien ni, keukuatan pikeran Teungku han santeun. Ureueng gasien aneuk yatim di sana hana soe bimbing. Mereka itu akan berbuat semena-mena yang dapat bertentangan dengan agama. Jih ipeubuet salah, imeukat sabe, ipeubuet ata hareuem, mengganggu agama Allah karena dia menghalalkan yang haram. Murtad jih meuteue. Nyoe soe tanggong jaweueb? Tanggong jaweueb bandum-bandum. Pakon meunan? Nyan nyang kupeugah lôn meunoe. Oh, tajak tanyoe malam nyoe. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin" dalam Al-Quran. Teukeudi singoh ka trok uroe kiamat, sama-sama ideh tasimak pengumuman Allah Taala. Watée ka lheueh geutanyong peue nyang peureulée geutanyong lé Allah dalam mahkamah. Di antara pertanyaan bak mahkamah Allah, Allah akan menanyakan pertanyaan di antara sekian banyak pertanyaan. dan pertanyaan yang sangat besar, beban yang perlu kita beri jawaban. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Uroe nyoe jeuet ka iem, ka pit mata, hana ka peureumeun, ka tôb até, ka tôb pikeran. Tanyoe nyang tokoh-tokoh nyang na lam masyarakat, han trok pikeran teuh kiban cara aneuk yatim nyoe beuseulamat, kiban cara aneuk yatim beuna dalam pendidikan, baik normal ataupun pendidikan nyang sebatas pendidikan gampông, nyang penting jih beuna ie beuet, beuna lah sikula, beumeuhi lah jih nyan aneuk manusia. Han tatem seumiké tanyoe. Nyan teungoh uroe kiamat geutanyong lé Allah Taala. Uroe nyoe ka hana tapeureumeun, teungoh geutanyong, padum droe aneuk yatim gampông kah? Hamba lôn nyang yatim nyang kumaté yah hai tinggai aneuk. Ilikot moh kah padum droe ureueng. Nyoe keu malam nyoe tabileueng ku. 100. Teukeudi meunyoe meuninggai di malam nyoe kana jawaban. Na ya Allah 100 nyang ka tapeutapat. Ilôn meunyoe maté keu malam nyoe kuteupeue peugah beu treuk. Na meutamah ya Allah Taala 100 treuk. Nyang ka tabileueng-bileueng teungku ka leubeh 40 ribèe droe. Nyang gohlom habéh tawét, pajan hai tawét ilèe bandum-bandum. Tajak siat saho nyan beungoh seupôt. Khusus lôn piléh acara santunan nyan. Meunyoe na acara lam gampông ataupun acara barangkapat, geutelepon lôn lé ureueng. Abiya, neulangkah bak kamoe sigoe na pengajian umum. Meunyoe na aneuk yatim lôn jak, meunyoe teukeudi hana, nyoe sang han siwatèe. Han lôn jak ju. Lôn peugah syarat, meunyoe na tem santôn yatim kujak, meunyoe hana, na seumeubeuet keudroe na ju droe ka malem. Nah, nyoe ilôn mantong bangai kupeugah. Teungoh kuyak meusaneut até. Teungoh lôn yak peuubat até lôn beu treuk. Kareuna até lôn nyoe hai tem göt sagai-sagai. I Nabi neupeugah ureueng geusuek ulèe aneuk yatim geupeuamphon desya. Ilôn dari Jeunieb ipa kujak. Kuyak geusuek ulèe awak nyoe, kuyak salam ngon awak nyoe. Keupeue peugöt that akai ku? Kon. Lôn manusia banyak desya. Lôn akui malam nyoe hana malèe lôn. Saya berdosa. Kareuna neupeugah na santunan yatim lôn jak, lôn meu'ah ngon awak nyan lôn geusuek bak ulèe. Janji Rasulullah, ureueng nyang mashu ra'sul yatim, yang mau mengusap kepala yatim, Allah akan mengampuni dosa mereka yang mau mengusap kepala yatim sebanyak rambut yang ada di atas kepala anak yatim. Padum reutôh droe awak nyoe tanyoe, padum juta krek ôk nyang na ateueh ulèe awak nyan, maka sebanyak itulah dosa geutanyoe akan geupeuduroh lé Allah. Tuhan tatem. Nyang keujeuet beungoh uroe raya na santôn. Beungoh uroe raya nyang brat that geutuntut. Meunyoe uroe-uroe laén bagi na santôn di. Meunyoe beungoh uroe raya na nilai plus. Nyoe kana uroe raya ikeue teungku meunyoe na panyang umu teuh beungoh uroe raya jih. Ha, da awak droen nyang dari pesantren nyang peugöt acara santunan malam nyoe. Nyoe droen nyang peugöt acara santunan malam nyoe beungoh uroe raya cit duek rapat balek. Malam uroe raya duek rapat balek, bèk le-le, nyang penting na. Nyoe awak nyoe nyang yatim-yatim nyang tamé malam nyoe. Seumayang di masjid ramé-ramé, tacok awak nyoe mé u masjid. Seumeujid teuh nyang pakat seumayang, awak-awak nyoe peuteubiet masjid. Hana payah trok meujuta-juta teungku tasantôn. Santunan beungoh uroe raya adalah santunan memberi senyuman bagi mereka. 10.000 boleh. 20.000 jeuet. Tabeudôh ju ramé-ramé, tasalam ngon awak nyan. Maséng-maséng keuchik geujok keu aneuk yatim droe geuh. I masjid tajok beungoh uroe raya. Mang meucéh teumeuji dah ya. Hai siat treuk han teudeumé ilée. Aneuk yatim beungoh uroe raya, meunyo tapeugah ka meunoe tajok i rumoh mantong até meureumpok. Meunyo na meureumpok. Ijak rumoh tanyoe ka teungoh tanyoe, tajak rumoh jih, ka hana lé jih. Taneuk preh bak jalan hana iwoe-woe. Keu le buet tuwoe teuh. Tapi meunyo ka tamé u masjid, nyan ka teuntèe awak nyan tareumpok salam mandum. Ubena jamaah, bèk ilèe woe. Salam siat ngon yatim siat beu-beu sapo. Tapeugah ilôn ka buet keuneuk woe keuneuk jak bak kubu ma ku. Hai, meunyo ma deuh neudeungoe geumeusu kan, geukheun bak droen. Ho keuneuk tajong kadang that treuk. Alasan tok keuneuk jak bak lôn, padahai si kana curop-curop u rumoh. Nyan han deuh neudeungoe. Meunyo deuh neudeungoe geukheun lé ma lé yah neuh nyang na lam kubu. Hai. Meunyo sayang keu lôn kadang siat treuk. Ka salam ngon awak nyoe ilèe ngon amphon desya lôn beu treuk. Han deuh tadeungoe. Sabab putra yang dipeubuet lé aneuk dalam donya akan berakibat kepada orang tua dalam alam barzakh. Göt tapeubuet, göt geubalah. Sabab pahala di antara kebaikan nyang rayeuk nyang geuyue beungoh uroe raya, salam deungon mak ngon yah, salam keluarga, memaaf-maafkan antar sesama, oleh nyan menghadiri ziarah kepada makam orang tua ataupun keluarga, kepada tempat guru, dan mantong leumbôi thot, artinya dalam perkara nyang gét bak beungoh uroe raya, menyantun aneuk yatim. Semoga nyoe peusan lôn kepada adik-adik para panitia nyang peugét acara bak malam nyoe. Meunyoe malam nyoe ka mulai adoe meutuwah, seulamat. Lôn bangga deungon awak droe. Berarti tontonan demi tontonan nyang ka kalon-kalon barokon. Pakon uroe nyoe adoe baru tamulai, pakon awai-awai hana. Gohlom trok watée geupeuwatée lé Allah. Nyoe ka neumulai, bék lé neupiôh. Thon ukeue lheueh safari Ramadhan, peugét lom. Sabab aneuk yatim nyang na malam nyoe, jih ladôm ka na pikeran. Itanyong singoh sabe keudroe-droe. Nyoe tanyoe karab 10 uroe raya, na geusantun lagée thon nyang ka u likot. Nyan bék ka peugét utang peurasaan keu gob. Neukhém jeuet, tapi nyan kubui buet kupeugah. Ha, bék cilét-cilét purée bak aneuk gob. Alah bék hana moh, mia bia taundang beuna yatim tasanton ju keudeh ngon keujah. Mau keu bagi, habéh tadi taundang nyan. Ha, jeuet, kaji. Ha, meurusan keudroe maséng-maséng deungon uroe kiamat. Brat ngu. Ilôn hana mandum meureumpok ngon awak nyoe memang. Teutapi aneuk miet nyoe nyang kana-kana u dayah, nyang geuyue peutimang ilôn pih kutu'oh that han. Teutapi óh watée dudoe deuh akai keudroe bacut-bacut. Kiban lé cara tapeutimang awak nyan? Ka hana tacok u dapoe rumoh tanyoe meuteumé, dapoe rumoh tanyoe ka tacok sigoe ngon mai. Mai nyang kana hai teumpat beuh. Ha, nyang geumugui-gui nan teulheueh jeudelan tu. Hana teuntée. Ha, sabab lé ureueng inong kan, ureueng inong barangkapeue jih tapeugah. Meunyoe tapeugah aneuk yatim, hana geuturi mai, nyan sayang. Nyan, ureueng inong tanyoe tapeugah na aneuk yatim di gampông Kulat. Leupah tadi. Sakét hana soe peurumoh. Nampak tanyoe tapeugah bak tawoe bak jalan, iwoe ngon tapak, tilok itat. Nyan weueh gaju geudeh ureueng inong. Paki teuma ni inong tuah nyan, paki teuma mi hana lé droe abui. Nyan su nyan iteubiet mi hana geuturi mai. Meunyoe geuturi mai, sang-sang nyan tok yatim. Ka tatu'oh nyan. Akai ka iduek hi ju bacut-bacut sapo. Na keujadian, ha, na keujadian. Ureueng peugah bak lôn, man, geupeugah tonan. Geupeugah weueh keunan, lucu pih na, hi pih na, puna ni, peungalaman ni gobnyan, sira geupeugah bak ureueng laén. Jadi di ayah nyoe, watée nyan keuheundak Allah Taala meutamah peurumoh saboh treuk. Kana waboh peurumoh. Hai peurumoh phon idéh gampông. Ha, kana aneuk-aneuk miet ti. Ha, dudoe keuheundak Allah Taala, jodoh geubri lé Allah nyan hana pat tatulak ka lheueh na lam azali. Adak brat hai tanyoe tajak lawan teutap teujadi. Nyang taneuk peugah meurumpok teuga nyang peurumoh muda saboh treuk, takheun peurumoh muda, walaupun teutab sapat umu, tuha nyoe. Man dudoe meurumpok, peurumoh dudoe. Ha, jadi dalam hubungan nikah ureueng nyan, geubri aneuk miet lé Allah Taala, na geukarunia aneuk miet saboh. Peutimang-peutimang aneuk nyoe dari manyak ka meuhi rayeuk ibacut. Óh watée dudoe keuheundak Allah Taala karu hana sapeue hana, teutapi siat ka lagée nyan hana karu-karu, hana dawa-dawa, hana paki, pisah lom dua geuh ngon peurumoh dudoe nyoe. Teuma kheun peurumoh dudoe, "Hai ya, hai, nyoe tanyoe ka hana sapat lé dua teuh. Hai, teunya bék neukeubah sajan lôn, hana kutupeue jok lôn. Man pakriban, teunya lôn ikhlaih keuh, lôn jok keu droeneuh." Hai meuka meunan tapeugah jeuet. Geucok aneuk, teubiet di rumoh, cok tah-tah. Ha, pasoe bajée-bajée peue nyang na mudah, teubiet treuk, trok bak jalan, meususah treuk, ho geupuwoe. Geuneuk puwoe rumoh, putra alasan. Karang, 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 dudoe meurumpok lah alasan. Cok aneuk puwoe rumoh. Trok keudéh rumoh, geutanyong lé peurumoh. "Hai, sapo aneuk miet nyan po?" Cerita tu, "Alah hai mai. Aneuk miet peurumpok bak terminal." Bak terminal geupeugah hai ngat glah ju ilée. Aneuk miet peurumpok bak terminal, "Ma keupeue neupuwoe keunoe?" Nyan keuh ipeugah lé awak nyoe bak terminal ka dua uroe han item pajoh bu. Ihôi yah, na ureueng kalon, baroesa na geujak ureueng inong sidroe, na aneuk miet sajan ikalon lé awak nyoe, dudoe ureueng inong nyan ka gadôh. Meunyoe meunurot peurasaan awak nyoe, geujak keubah bak terminal. Dan óh watèe itanyong lé awak nyoe, jipeugah hana lé ayah. Jih hana tamuphom lom, masalah yatim-yatim nyan hana tamuphom. Hai dong buka rahsia. Man teupeue ngieng jih nyan bé neukalon ubena man kan sabe ngon aneuk geutanyoe nyang jih, nyang tulot. Hana kutoh bayang, hai mai teukeudi meunyoe maté lôn peuki meuteue até aneuk geutanyoe. A geuklik mai. Alah Abu Ben peugah nyan geucok aneuk nyan geumé bak mon geuteumanoe geucukôp gleh. Aneuk yatim. Cerita meunoe geupeugah aneuk yatim mantong geuteumé bak terminal. Ha, geupuwoe ju ureueng geujok geumé bak mon geuteumanoe geuboh sampo-sampo geuboh sabon-sabon geulap i. Geupeutamong dalam na bajèe aneuk geubajèe barô gohlom geulheueb cap. Sabe aneuk droe geuh ngon aneuk nyoe. Watèe geungieng bajèe sabe, gohlom geulheueb cap. Cap nyan geulheueb, geupeusoh, geusoh keu aneuk yatim, nyan ban sayang. Gohlom geuteupeue. Ka keuh meunan, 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 dudoe meugeuteupeue teuk rahasia. Nyang bahwa ata bak maop jih. Ha, nyoe aneuk, nyoe aneuk maop jih, beualeuh. Beungèh geutah-tah aneuk-aneuk miet nyan geupeuduek u luwa. Seuhingga payah jak titip bak ureueng laén lom. Nyang keuneuk peugah peue? Ureueng inong han jeuet leubeh saboh lakoe. Bèk ilèe geujak peutimang lakoe dua boh, aneuk lakoe bak ma laén nyang kon droe geupeulahé, ureueng inong han geutem akui nyan aneuk lakoe. Peue na eu teulô? Ureueng droe kiban neutuwö? Han cit. Sama. Padahai nyan aneuk lakoe droeneuh cit. Meunyoe neutem peutimang geubri pahala lé Allah Taala, sama ngon neupeutimang aneuk droeneuh cit. Cuman beda teumpat lahé. Hanya sebatas itulah kekuatan perasaan nyang na bak ureueng inong. Nyang ka jeuet ureueng inong geubatasi pergerakan. Fitrahnya ureueng inong lagèe nyan. Andai kata na sidroe-droe kon meunan, nyan ata hana sie. Nabi neupeugah, rumoh nyang na aneuk yatim, rumoh nyan rumoh paleng gèt dalam mata Rasulullah. Andai kata ureueng po rumoh geutem peumulia aneuk yatim. Kiban cara peumulia aneuk yatim? Didik mereka sampai mereka menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Sabab mulia bak geutanyoe ladôm salah. Bloe nyoe, bloe jih keu aneuk yatim, bi nyoe, bi jih. Keuneuleubueng batan itu. Keuneuleubueng jih hana ituri Allah, dilawan Allah. Maka dia bermaksiat kepada Allah. Yang bertanggung jawab yang pertama sekali keluarganya. Andai kata keluarga jih ka lheueh geucoba hana mampu, maka pimpinan-pimpinan yang na dalam gamponglah yang akan berurusan semuanya. Kon pimpinan mantong. Sabab ayat "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin" berlaku untuk semua orang Islam. Semoga geutanyoe sadar dan bak malam nyoe ngon sabab acara malam nyoe beumeutamah pelajaran keu geutanyoe, beujeuet keu pelajaran keu ukeue-ukeue nyoe nunggu hana hék cara santun aneuk yatim. Meunyoe dubnoe ramé na gurée tanyoe nyang pai gampông. Ureueng droe na majlis taklim nyang agam-agam neumeuripée-ripée dua-dua ribée sapo, sira-sira neujak beuet. Neucok pasoe lam céléng, kubah péng nyang céléng nyan. Watée trok buleuen tabuka, taci jak pareksa pat-pat nyang na, aléh pih ureueng droe di inoe nyoe ureueng le-le sawét duh. Hai, saboh mu sapo neumeuseudeukah, na sawét 20 kilo, saboh mu mantong. Yuem sawét na 1000 sikilo, 20 ribée. Neukheun bak-bak sawét, hai sawét bék ilée maté keuh, seulama udeb kah mantong lôn. Seulama mantong udeb kah mantong udeb lôn. Bék tapeugah seulama udeb kah, takot awai maté tanyoe, aneuk tanyoe han ibi desya tanyoe teuk. Meunyoe mantong udeb kah mantong udeb lôn. Kah saboh mu. keu aneuk yatim dan fakir miskin. Sibuleuen dua goe takoh boh sawét. Man saboh mu tajok. Iék 30 kilo, ka keuh 30 kilo. Nyan sawét, nyan sawét seudeukah. Bandum tanyoe na sawét limong-limong bak sapo. Weueh teuh. Bahkan ka limong bak, 500 bak kadang, 200 bak sapo, 50 bak sapo, 50 bak, bak sawét, saboh mu sibuleuen sigoe, weueh teuh tameuseudeukah, ataupun sigoe takoh tameuseudeukah saboh mu, makmu teungku aneuk yatim sagoe droeneuh. Ilôn óh watée kupeugah lagée meunoe kan, hai kiban, karena bak daerah lôn ideh hana le that sawét nyoe. Sehingga kamoe trok bak tingkat meupeusapat boh pineung deumi aneuk miet nyoe. Ha, meunyoe boh pineung ka keuh meunyoe na ureuëng na bak pineung ladôm geumeuseudeukah siteungoh mu. Pakon hana le bak geuh, meunyoe ureuëng le bak geujok saboh mu. Nyan keu gampông-gampông nyang ka geusanton tieb buleuen. Putra geujok. Ija krông mungken hana that butoh deungoe. Nyang brat peureulée péng ngon breueh. Tacok breueh, pat tacok breueh, sira neujak beuet nyoe dubnoe ramé neuh. Neumé siarée-siarée sapo. Na ureuëng beuet 200 droe, 200 arée. Awak nyoe padum droe mandum? Na 200 droe, 100 droe. Lam gampông tanyoe padum droe meuteue? 10 droe. Meurumpok breueh 50 kilo. Tabagi ju 5-5 kilo sapo, ataupun 4 kilo sapo. Meurumpok péng 200 ribée sapo dari boh sawét. Kadang na pat tatamah laén bacut treuk. Nyan tieb buleuen tatem peubuet, ka roh geutanyoe ureuëng nyang peubuet keubaikan keupada aneuk yatim. Tapi, terkadang-kadang aneuk yatim hana peureulée jih tanyoe. Sudah cukup keujahatan nyang tanyoe kalon. Luar biasa keujahatan uroe nyoe. Trok bak tingkat bék sampoe singoh teulah neuh. Watée aneuk droe, aneuk keumuen droe ka icok igoe. Ka laén aliran. Ka laén keujadian. Ka jeuet keupada masalah peunyakét masyarakat. Barô tajak peutupat. Hasé. Aneuk yatim pakon le aneuk yatim nyang rayeuk-rayeuk lawét nyoe, dia berbuat jahat. Kon aneuk yatim mantong. Ada aneuk na ma na ayah meunyo hana beutôi pendidikan, dia itu akan berbuat jahat. Maka gata-gata adik-adik, droe-droe mak dan ayah, nyang aneuk droe ka neujak jok u dayah, gata nyang ka tajak u dayah, kah adoe nyang ka kajak u dayah, bék ilée kawoe, meunyo gohlom na jaminan kah seulamat daripada fitnah Allah. Kon masalah jih ka teumbeuet. Hana hireuen keu ilôn ureuëng kheun mahli dayah. Carông tanyoe dayah ureuëng cok juara. Ureuëng gampông hana geupeu keu juara geutanyoe. Peugah tanyoe dua gampông, nan duri lôn. Tho kah hana pamai. Hana judang nah jih nyan. Kon nyang ka beutôi, nan dok nan duri lôn laén. Hana. Lôn dayah. Nyan dari phon trok u dayah juara sa sabe kucok. Meubuka peugah bak lôn cara ma ku lôn buka. Meugalak geutan ka deungoe. Kon nyan bah ngon ureuëng gampông, kon masalah tanyoe juara. Juara ideh dayah tabeurlomba, tameudoa beubeureukat geubri lé Allah untuk tapuwoe keunoe gampông. Bagaimana cara kita menghidupkan suasana syariat watée ka trok gampông? Kon ngon cara. Nyang keujeuet duek dayah beutreb. Bék hanjan dua lhée uroe trok gampông ka karu ngon ureuëng gampông, ka tapeugah ureuëng gampông ka lé teungku padahai kon. Itanyoe baru ban tawoe ka rencana tapinah gampông. Imah han geulée teuh. Antawoe geutanyoe ka tinggai pintoe rot meulasah. Dudoe teuh tapeugah tameh sangka hana timang. Oh, watée dudoe ka tapeugah lé geutanyoe ka hana beutôi ié kula. Kan meunan cara peugah haba ngon ureuëng gampông. Peue beuet geuh? Oh, kalau kupeubeuet han geutem beuet. Kan han geutem beuet, berarti gohlom jeuet taseumeubeuet. Meunyoe ureuëng tatuoh seumeubeuet, teutap geuék beuet. Pakon geutem beuet? Oh, neukheun droeneuh ureuëng gampông lôn, biah han geutem beuet. Kon. Kon, han kupeutée lôn. Hana duek daerah nyoe droeneuh. Kah baroe nyak lahé bèk ka peuturi lôn kah. Thôn 2002 lahé keuh. Ha, 2007 lahé keuh. Ban mantong, baru tajak u dayah teuh. Peue peugah nyoe tapeugah jih. Meukaedah udeb hana tateu'oh lom, basa Aceh gohlom habéh tateu'oh deungoe. Geupeugah lé ureuëng jameun, ureuëng gampông, kubeue. Teungku lagée kubang, ureuëng gampông lagée kubeue. Teungku-teungku lagée kubang, ureuëng gampông lagée kubeue. Bék tapeusalah kubeue han item keumubang, kadang-kadang salah po kubang jak tham kubeue. Pane keumubang ka tatham. Kubeue keumubang lam kubang, han iteuoh meulangue lam waterboom. Walaupun lam waterboom nyan na ie. Jadi, geutanyoe kubang harus siap lagée hi kubang. Kiban kubang? Banyak kejadian-kejadian menyakitkan. Nyan ikubeue jih keumubang panyang galak, ai da teutrok watée keumubang, ikeumubang. Hana kubeue teungku nyang han item keumubang. Meunyoe na kubeue hana peureulée kubang, nyan kon kubeue, leumo. Nyang taneuk peugah hana ureuëng Islam nyang han geutem jak beuet. Mandum ureuëng Islam geujak beuet. Man pajan geujak beuet? Até geuneuk meunikah. Nyoe beurangkaban beungéh keu teungku dayah gén teutap geujak. Han geujeuet jak ramé keulangkawan ramé geujak sidroe. Dari keumoh ya. Mupah ya keu ka hana sah nikah. Nyan berarti gobnyan ka geujak keumubang. Watée nyan keuh seutèl kubang bupah beugeujak lom. Kiban cara taseutèl beugeujak lom? Nyoe payah tameurunoe hidayah. Tatanyong bak gurée, nyan nyang geukheun peue? Tulul zaman, duek hidayah beutrép. Bék hanjang siat baru na tabeuet ék glah tujoh. Hai peugah awong-wong, ka pulan, ka pulen, hai mak pulan, hai mak pulen, hai nyoe, hai jih. Baru glah tujoh ya beuet ka ipeugah galak keu dara baru, neuseutot keuleupeuek sawét, neuseupot bubé rumpok deuh. Maya-maya meukawen, treuk moe. Hana meukawen lé bagah-bagah that. Kon hanjeuet ka hana galak takeu sunnah Nabi. Ci baca ju sigoe-goe hadih nyan. Lagée awak nyoe baca. Ha? Ha, an-nikahu sunnati. Nyan hana baréh, lagée awak nyoe baca ju. Nikah santai. Ha, meunyoe tabaca ngon bahasa Jawa kon sunnati, santai. Ha, rilek mantong ilée, dang-dang rayeuk teuk. Ci beuet ilée beugöt. Óh lheueh nyan bék gadoh peugöt-peugöt nyang kon-kon. Teungoh beuet-beuet, bék ka peungeut-peungeut mak keudroe dayah. Nyang ka beuet, ka beuet beutôi. Teungoh na ma, teungoh na ayah beuet beutôi adoe meutuwah. Lôn kupeugah nyoe kareuna kurumpok rasa jak beuet na ma na ayah, dan teungoh mangat lôn beuet teungoh na ma, teungoh na ayah. Tiba-tiba Allah Taala neupeupisah lôn deungon ayah, lôn jeuet keu aneuk yatim. Thon 2000 ayah lôn geuwoe bak Allah. Watée nyan lôn di Dayah Mudi, baru lôn ék, baru na lôn di Dayah Mudi leubeh kureueng tujoh tamong lapan, glah lapan. Meuninggai lah ayah lôn. Tinggai adék lôn peuet droe, awak nyoe pih mandum i dayah. Maka meususah payah. Na mak lôn sidroe i gampông, mak lôn fakir miskin, adék-adék lôn nyoe yatim. Maka keuhidupan yatim nyoe, ilôn lôn ci cuba lôn pahami dari baroe jih bacut-bacut. Uroe nyoe lôn tamah pahami bacut treuk walaupun gohlom jeuet lôn. Aneuk yatim cara peutimang peurasaan ibu aman. Tajok péng kadang hai tueng. Na aneuk yatim teungoh iklik tajok péng. Péng icok jih teutap iklik. Kon nyan teungku nyang dipeureulée. Nan teupeu nyang dipeureulée lé aneuk yatim. Ijih yah ipajan geuwoe. Nyan teuieu aneuk gob geumat bak jaroe lé ayah, teuieu aneuk gob nyang sabe ngon jih. Watée geuwoe i keudè yah gob na geuteujiek barang beuôk walaupun murah. Beudôh aneuk lét honda ayah. Geurhem lé ayah geupeuék ateueh honda geupuwoe. Ijak sigoe ngon aneuk yatim, aneuk ureuëng nyan ijak ngon aneuk yatim. Lé aneuk nyoe na ayah teungoh ijak bak jalan. Dudoe kareuna ka trok yah geutanyong, "Hai peue ka meugrib gohlom kawoe, boh éh keunoe ngon tawoe." Geucok aneuk lé yah hai, geupeuék ateueh honda, aneuk yatim tinggai ateueh jalan. Nyan teungku puluhan tahun dia akan menggambar dalam hatinya. Ngon iwoe u rumoh, meunyoe aneuk miet keumatéh, aneuk miet sadar, aneuk miet muphom, jih nyoe akan menjadi pemurung. Tahe di geutanyong lé mak hana isot. Pan teupeue droeneuh biya meunan peurasaan, lôn kupareksa i dayah lom nyoe. Lôn ci cuba bacut-bacut, lôn kalon aneuk yatim nyang mantong ubit-ubit memang. Aneuk nyang mantong usia-usia belasan, nyang gohlom tamat SMP. Glah sa SMP, nyang SD, SD, na nyang glah sa SD. Na nyang glah 2 SD, nyang memang jih nyoe ka geujak intat u dayah. Han lôn cok hana mungken. Walaupun jih nyan banyak masalah. Hai bajée hana tho rhah. Taneuk yue jaga bak gob pih beurmasalah, tayue jaga bak aneuk miet laén, aneuk miet laén pih lagée jih. Ka keuh lagée na droe ju. Treb-treb sigoe, nyang meunyoe na lôn dayah, sehat lôn, lôn hôi mandum. Nyang ubit-ubit nyan lôn hôi. Lôn hôi lôn yue ék u balée. Ha. Lôn mita keuripet, nyang keuripet ka lheueh takeubah. Hana payah mai-mai dah, awaknyan nyang penting na bri. Nyang sira lôn woe lôn bloe ju keuripet meusaboh plastik nyang lôn bagi saboh-saboh reugam sapo, pajoh keuripet lé. Ha, taduek tamita laén lé, pajoh. Walaupun hana awai, sabab dak tanyoe ju. Nyan até lôn woe, até lôn woe u dayah meuteuk. Jula-jula malam sigohlom éh, nyan ilét mantong. Ya tanyong ngon Abiya Putra na neupuwoe. Sabab jih hana ayah ilét. Lôn kalon, oh, lagée nyoe lah keuhidupan awak nyoe. Tanyoe ka na pikeran, takalon. Kadang-kadang na trok moto u dayah. Hi ngon kenderaan lôn. Ilét cit. Watée geubuka pintoe ban geunyieng ka kon lôn. Ipeugah bak ngon, kon Abiya tanyoe. Ibeudôh riwang jak duek lam basot. Mereka menunggu belaian kasih sayang. Nyoe lôn nyang lôn kalon di dayah. Lôn watée ka trok u balée lôn tanyong, "Ayah." Nyang lôn tanyong sidroe-droe meuteun na tujoh, na 10, itu-itu nyang na, nyang na iné u balée nyang tareumpok. Kah meunyoe na meureumpok ngon ayah, kah meunyoe geuwoe ayah keuh keunoe, meunyoe geujak ayah kah keunoe, geumé péng kôb jai, peue kayue bloe kah? Ijaweueb. Lôn Abiya hana ayah pulé ka meuninggai. Ka beutôi. Hana tadawa ayah kah ka meuninggai. Nyoe meunyoe geuwoe ayah keu kah keunoe, nyoe tiba-tiba meuteuk geujak ayah keuh keunoe. Geumé péng, geutanyong, "Ikah putra na galak keuh?" Putra ka jaweueb. Oh, meunyoe geuwoe, lôn Abiya jih kubloe bak ayah ku. Pulan. Lôn tuléh, ataupun lôn ingat. Nyoe keu ngat neutu'oh awak nyoe, bék neudeuet-deuet, bék neukheun barangkapeue, durhaka teuh mandum, nuraka lieh teuh mandum. Allah Taala geuancam, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," hana peue tapeuhebat droe teuh. Na taseumayang sunat geutanyoe meuploh-ploh rakaat. Lam seumayang takheun, "Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Lam seumayang geutanyoe takheun, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin." Kita tidak akan pernah berani membantah, melawan keputusan Allah. Uroe ngon malam 24 jeuem seulama mantong udeb lam donya, kita akan berbakti kepada Allah. Kita akan menyembah Allah dengan sepenuh-penuh khidmat sampai dengan ajal geutanyoe menjemput. Nyan janji tanyoe lam seumayang. Ureuëng seumayang na geukheun, "Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin." Ya Allah, lôn han kulawan Droeneuh. Lôn, ya Allah, muslim. Lôn, ya Allah, akan lôn seumbah Droeneuh. Lahé ngon baten, segenap jiwa dan ragaku aku persembahkan kepada-Mu, ya Allah. Meunyoe nyan nyang takheun dalam seumayang, peue pasai syara meutuwah, kamoe ploh thon taseumayang, na peurintah Allah Taala nyang gohlom timang ngon jiwa geutanyoe. Takalon aneuk yatim mantong siteungoh mata. Jak beuet mantong nyoe-nyoe kon, majlis taklim na, tajak han tatem. Idroe neucupo na linto neumantong, pakon neulawan, pakon neumeudawa. Oh, ka roh tameudawa, pakon han talakée meu'ah. Itanyoe yah, itanyoe ureuëng chik, na neuh. Pakon tapeulikot janji Allah. Allah Taala geupeugét janji ngon geutanyoe. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Beuleuheun-leuheun gata nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah, bék sampoe aneuk kah deungon masalah. Bék maté keu ilée hai ma hai yah, meunyo ka keubah aneuk lam donya ma beurmasalah. Kiban aneuk beurmasalah, dhi'afa. Maté ma, maté yah, tinggai aneuk lam donya, inong ataupun agam teuseurah. Aneuk nyang tanyoe keubah dhi'afa, mereka belum punya ilmu agama. Khafu alaihim, bahaya aneuk nyang tanyoe keubah hana takeubah ilmu agama. Pakon? Akan berefek kesengsaraan bagi orang tua. Aneuk hana seumayang, tanyoe ngon ma ngon yah hai nyang keunong azeub dalam kubu. Peue sabab? Jih hana seumayang meudaleh geutanyoe. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bék sampoe aneuk gata jeuet keu Peue nan bara api neuraka bagi gata dalam neuraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neuraka. Waquduhan nasu wal hijarah. Pakon Allah Taala geuyue jaga supaya bék rhot keupada asoe neuraka. Makiban cara ngat bék rhot lam neuraka? Oh, na cara. Toh cara? Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Cara ngat bék rhot lam neuraka, bék tinggai seumayang. Karena seumayang kekuatan besar untuk menyelamatkan manusia daripada neraka. Bahkan na ureuëng tanyong, geumeutuléh dalam saboh kitab hikmah. Artinya kitab hikmah nyan kitab nyang geutuléh deungon peribahasa sebagai pertanyaan. Kaifa taqabbala rabbuka? Bagaimana engkau, wahai manusia, akan menghadap Tuhanmu? Kaifa taqabbala rabbuka? Bagaimana engkau bisa berhadapan dengan Tuhanmu? Wa anta la tusalli abada. Padahal sepanjang hidupmu, kamu tidak pernah melakukan salat lima waktu. Meunyoe hana seumayang, bék neumeulumpoe meureumpok deungon Allah. Hana payah. Bék ilée meureumpok ngon Allah, meungon Nabi han meureumpok. Pakon han meureumpok ngon Nabi? Nabi ka lheueh neupeugah, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang lima watée, hareuem kah meureumpok ngon lôn uroe kiamat. Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah, lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang lima watée. Nyan ban teungku brat masalah. Nyang keujeuet gata adoe-adoe lôn nyang ka tajak u dayah. Bék peureueng-ureueng droe nyan. Ma di gampông mungken hana geuteupeue tanyoe kiban dayah, tapi gurée geutanyoe geutanyoe tanyoe dayah. Na tai beuet puhan, idroen cupo teuneujak u dayah, idroen neubang teuneujak u dayah na saweue aneuk neuh. Bék na meureumpok ngon aneuk neuh, ngon gurée neumeureumpok. Nyoe kupeurunoe akai. Bék na meureumpok ngon pimpinan, kadang hana habéh geuteupeue. Tiga nyang keu le buet geuh. Ban trok na u dayah, ka trok aneuk ni meureumpok ngon droeneuh. Ni aneuk droe mantong teungoh ibeue gohlom jeuet keu gurée. Ka lheueh meureumpok, ka lheueh ma desya, ka intan lôn na bak gurée kah. Ikheun. Hana geuteungku geuteubiet, kupreh. Nyang ka susah. Kan woe juga nyang ka buok geuh, nyang teuh woe nyang na ho geuh jak, pun na preh gara-gara droe-droe, gara gurée-gurée lôn. Hana urusan lôn ngon kah. Ka jak ikah ho nyang peureulée droe keu lôn, ka lheueh meureumpok kah, ka jeuet. Nyang pat péng kah maribée, wayah bloe maracun ju keudeh. Ha, meunyo hana meureumpok ngon gurée, ka hana kuwoe. Neujak na tanyong bak gurée laén. Nyang teuh gurée aneuk lôn. Man lhée boh gurée ini meureumpok. Neupeugah haba ngon gurée, kiban buet droeneuh inoe i gampông. Neupeujok aneuk droeneuh bak gurée. Lagée neupeujok, lagée Allah Taala peujok jih bak droeneuh. Neumohon. Sabab nyan hana brat that tapeujok pih gob hai tem kadang beuoi. Adoe ikon sapeue kon. Oi, beuet geuteumbeuet. Nyan hana pih hana tagak tanyong, beuo geupike nyan. Kon hana yeh keulai geuh. Hana geuturi geutanyoe takot meurusan-meurusan treuk. Pulang nanggroe lagée nanggroe lagée nyoe. Beuo tacuti aneuk miet, ka lapor polisi. Ilong miet teukeudi geulapor lom polisi lé ureuëng, kulapor balek. Lom kulapor balek. Meunteuk teukeudi na ureuëng jak peugah masalah u dayah lôn, jak peugah lapor dewan guru lôn, nyan kulapor balek ureuëng lapor. Iga nyan barô keuneuk lapor. Ilôn ban kulapor jak cok ipasoe lam sel ju. Pakon? Ilôn kulapor ateueh undang-undang. Pencemaran nama baik lembaga dan aneuk geuh nyan dikhianati lembaga lôn. Dia mencoreng baik nama baik lembaga. Itu biet hana ilakée idin. Malée dayah lôn. Notaris lôn, Pak Jokowi teken. Walaupun idroe hana meunampak. Hai kementerian, kan ateueh idin geuh nyan nyang teken. Artinya na surat i lembaga geuh nyan. Pakon awak tajak göt-göt. Nang keujeuet dari meunan-meunan kan keuneuk bui tanyoe teungku bih. Itanyoe pih teungku ureuëng biasa kan aulia Allah Taala, meupikiran teuh dan teurimong ureuëng. Idroe kulawé nyoe ka meuhi kupiléh-piléh bacut. Na ureuëng telepon ku uroe nyan padum uroe nyang ka u likot geupeugah keuneuk jok aneuk yatim saboh maya dah mantong. Ha, glah 2 SD. Lôn tanyong hai kak, padum boh aneuk miet ni droeneuh? Ureuëng daerah droeneuh inoe. Hana kupeugah bak gampông kon duri. Lheueh na geulang kawan nyoe ho. Padum boh aneuk miet kak? Saboh sagai ya biya. Mamia saboh sagai kupuni amé keunoe, ka jeuet keu ngon droeneuh i rumoh. Keu Nabi hana biaya pulan pulin ini tudung ka panyang. Lôn peugah, hai meunyoe glah dua SD hana soe jaga. Hai kiban hana soe jaga inan, kana si aneuk miet laén nyang cék-cék. Hai na aneuk miet laén nyang cék-cék. Tapi bék lé tamah aneuk droeneuh. Igob ramé aneuk, ijak bi keu lôn saboh. Idroe man saboh sagai. Hai neujaga. Dudoe ka geupeugah keu meunan Nabiya, meunyoe inoe gampông hana meudoe pih. Glah dua SD ka ijak piôh rukok, ka pulan, ka pulen, ka nyoe, ka jih, ka meunoe, ka meudeh. Hana kuteupeue lé, ka meunan ka, kuci tanyong bak awak nyoe lé na awak jaga. Nyan ka bak awak nyoe kutanyong. Kucok nomor HP, kukirém keunoe daerah nyoe, kujak peuriksa bak awak daerah nyoe. Tho ka nyan. Ilôn kok jai cuma kurata sagoe na. Nah, kaya bék na seumeungon-seumeungon rhah kutueng. Meunyo teuka di ka kutupeue, peugah kutueng lé. Dudoe ipeugah lé awak nyoe, "Ka beutôi ya Biya, peue han geujak jok keunan bak droe?" Pakon? Rupa jih gobnyan ka na titik-titik barô. Peue titik-titik rot? Hai ka na calon lakoe barô, si GAM nyan hai item meukawen ngon gobnyan meunyo na aneuk sajan. Oh, hai budok keuh. Geutem jak boh aneuk geuh bak lôn. Peue ma nyan, mumie hai boh aneuk nyan. Mie hôi jak itiji aneuk nyan. Bék lah meunan-meunan. Nyoe meunyo lagée nyoe keujadian, bukan bahagia nyang teurimong. Seungsara. Adakah itu dalam pengkhianatan? Mungkin mak hana salah. Kakak nyoe hana salah gobnyan geuteulipot. Teutapi kon lôn nyang jatah jaga aneuk gobnyan. Soe cit? Na wali di aneuk nyoe. Na keuluwarga ayah hai. Itueng ngon han itueng lé keuluwarga ayah, droeneuh ureueng inong jak pulang. Masalah deuk-deuk droe, droeneuh hana desya. Seucara aturan agama, droeneuh hana desya. Hai teunaté, oh nyan masalah peurasaan. Nyan keuh nyan nyang geukheun rahim nyang na bak ureueng inong. Droeneuh ureueng inong kon ureueng murah, meuhai that droeneuh ureueng inong. Keumuliaan droeneuh geubri lé Allah Taala, nama Allah geupeupinjam bak droeneuh, geukeubah lé Allah Taala, hai tu'oh cok lé ureueng, yaitu nama rahim. Pat iduek rahim? Lam tuboh droeneuh. Nyan rahim nyan, disinan keuh akan tumbuhnya kasih sayang sidroe mak deungon aneuk-aneuk calon-calon manusia nyang teulahirkan. Itanyoe ureueng agam sampai ngon meuninggai teuh hana geukeubah rahim lé Allah bak ureueng agam. Tapi rahim geukeubah bak ureueng inong. Kiban hana tapeugah Allah Taala hana sayang keu ureueng inong. Nan Allah geupeupinjam bak geutanyoe inong. Bak ureueng agam sampai ngon almarhum gohlom na rahim. Sampai ngon meuninggai. Kon rahim bak ureueng agam, almarhum. Sabab almarhum nyan dari rahim cit. Adé Allah, maka droeneuh kakak-kakak lôn, lôn ulang bak thot. Nyang na aneuk yatim sajan neujaga aneuk nyoe beugöt. Bék weueh-weueh neuh. Kon droeneuh phon jeuet keu ureueng inong janda. Awai janda Siti Aminah baroe jih. Mak Nabi janda cit. Peue susah nyan. Tanyoe aneuk yatim bék weueh. Na lôn kalon na aneuk yatim nyang ka meuhi rayeuk-rayeuk bacut, na inong na agam. Nyan gata-gata adoe-adoe nyang ka rayeuk-rayeuk bacut, ya inong ataupun agam, jaga droe adoe. Yah teuh lam kuburan ipat. Ka hana sayang keu ureueng laén, ka sayang keu ma, ka sayang keu yah keuh. Bék jeuet ka asoe nuraka, ka ibadat, ka tôb aurat, nyang inong-inong beubeutôi, ya agam-agam bék ka peubuet maksiat, ka jak beuet adoe meutuwah. Ngat seulamat gata, ngat seulamat droe gata, ngat seulamat ureueng chik gata, teungoh bak uroe kiamat. Meunyoe awak nyoe nyang rayeuk-rayeuk nyoe hana tajaga, nyoe awak nyoe na keuhidupan. Nyoe awak nyoe na keuhidupan. Nyang inong nyan manusia, nyang agam manusia. Uroe nyoe jih aneuk yatim, 30 thon keumudian, dia bukan lagi anak yatim. Calon pimpinan desa gampông nyoe, nyan keuh aneuk yatim nyang tasantun bunoe. Uroe nyoe jih aneuk yatim, 30 thon treuk, dia akan menjadi orang yang dewasa. Anak yatim akan berbuat di kemudian hari. Merekalah yang akan menjadi pemimpin. Jih jeuet keu teungku imum. Tuha peuet, tuha lapan, macam-macam tu. Ya inong-inong, jeuet keu inong keuchik. Ya agam-agam, jeuet keu pak keuchik. Hayeue-hayeue awak nyoe teungoh. Uroe nyoe teungku hana mo tao. Ilôn watée yatim keu beureuji, geu awak nyan ti. Hai nyang yatim-yatim, lakée meu'ah mak, kon keumbong, kon keu teukaboh, lôn keuneuk peugah bak aneuk miet nyoe, bék putôh asa gara-gara jeuet keu aneuk yatim. Nyak, nyoe nyang duek ikeue droe keu nyoe, nyang duek ikeue panggong nyoe, nyang duek ateueh kursi nyoe, lôn juga anak yatim. Hai, peue hana habéh-habéh rapat lagèe nyan? Hah? Rapat peue na hana habéh-habéh keunoe? Rapat mak aneuk yatim? Tak lah. Bèrè-bèrè dah ada keunoe, hai. Kita mung tu bami. Ka. Aneuk yatim nyan bisa berbuat. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Nyoe ka ingat neuh. Tanyoe na masa droe teusingoh. Uroe nyoe masa gob, singoh masa tanyoe. Uroe nyoe mantong manyak tanyoe rayeuk gob. Singoh ka rayeuk tanyoe. Berarti tanyoe lah yang berbuat dan gata yang teungoh jak beuet. Gabong adoe meutuwah keukuatan. Jangan saling menyalahkan. Beza teumpat tinggal geutanyoe bak tameununtut hana masalah, sabab kitab nyang geupeubeuet saban. Kalau mereka bisa berbuat, kalau mereka bisa berbuat, kenapa kita tidak? Kalau kita punya potensi, kenapa kita takut ikut kompetisi? Nyoe tanyoe teungoh taikot kompetisi, teungoh taikot saboh arena pertandingan, permainan. Kenapa kita takut padahal kita punya kekuatan? Soe keuneuk peugah geutanyoe mampu tasanton aneuk yatim sabe-sabe dayah teuh? Péng, takot-kot bacut-bacut sapat. Ladôm na ya tadroe teutajok beu sapo. Han sép tamita bak ureueng laén. Hana soe keuneuk peugah ék tasanton 100 droe, tapi óh watèe ka kompak, semuanya akan bisa geutanyoe lakukan. Lindungi terus adik-adik nyoe. Mereka adalah aset bagi geutanyoe ke depan. Meunyoe awak nyoe hana tapeubeuet ya ubeut-ubeut nyoe, nyang yatim-yatim nyoe, merekalah yang akan menjadi pecundang teungoh dalam udép geutanyoe. Awak nyoe lah yang akan mengkhianati watèe geutanyoe tapeugöt perjuangan. Kenapa? Karena mereka tidak pernah mengenal siapa kita sebenarnya. Tapi meunyoe lagèe nyoe na tapeubeuet bacut-bacut, tabi naseuhat, nyak bèk batat keuh. Meunyoe batat nyoe keuh hana tasanton lé droe keuh, hana tasayang lé keu droe keuh, beuh teumaté ka neumeutuwah kaya beuet beuh. Meunyoe tanyoe ureueng gampông tatem santon tiep buleuen lagèe bunoe tapeugah, cara ka lôn peurunoe, mudah caranya. Idroen percuma, nyan sagai neupeubuet. Ilôn teungku 300 ipai dayah. Kiban cara kamoe meuteumike ka neumanyak nyan. Ureueng inong jak beuet uroe Jumaat, lôn yue mé breueh saboh reugam sapo, dub-dub nyang meurumpok. Ureueng agam jak beuet malam Minggu, mé péng 5000 sapo, dub-dub nyang meurumpok. Maka ata nyan kamoe peusapat, kamoe jok bacut-bacut sapo. Nyang han sép, ka keuh tamita pat laén. Nyang manyak-manyak nyoe nyang susah bak tatangani. Óh watèe ipeugah keuinginan, weueh teuh. Dudoe lôn peugah bak awak nyoe nyang ubit-ubit. Ha, peue ka teupeue awak kah? Hana. Kon na biasa ureueng nyang kôb jiôh hana biasa woe-woe. Nyan biasa lôn peugah lagèe nyan até ka, óh watèe ka trép hana lôn woe, kadang jiôh han trok tawoe ka keu tadom jih na. Nyan ka soe dayah. Ka i meupaké, ka i meudawa, ya ubit-ubit nyan, ka i meurupah nyoe, i meurupah jih nyan, teutabô ka payah tahôi. Watèe tahôi nyan roh tadayang. Timoh keudroe ya ka. Peugah, lôn pulan hawa, kulôn kulét, doh lôn kheun. Lôn na meurumpok ngon ayah awak kah. Pat. Pat meurumpok biya? Ayah lôn ka meuninggai kah? Beutôi. Ayah kah ka meuninggai. Rupa jih, lheueh meuninggai gak beuet. Ngon aneuk miet jeuet tapeugah ipeuteh. Nyan aneuk miet cék-cék, itanyong ho mak, itanyong bak mak, ho lé mak ayah tanyong na goe-goe, gak beuet, ipeuteh. Tapi pajan teuma tapeungeut nyan? Laén pih tan jawaban. Meurumpok lôn ngon ayah kah kôb jiôh keuh? Pat meurumpok biya? Watèe kujak ureueng keudeh kôb jiôh, malam trok lôn keunan hana tupat lé, hana tapeugah tatupat keu yamé. Kiban taneuk seutôt nyan ka payah tamakai. Ayah droe keuh geupeugah geujak keunoe. Tapi keu até ka malem kah. Até awak kah hana lé batat keu lagèe nyoe, hana kaplueng keunoe, kaplueng keudeh, hana kapeugöt kasoe lé, meunyo lagèe nyoe han geujeuet jak malèe keuh. Meunyo teumatéh keuh, bagah geujak. Nyang peunteng ka beuet beuyakin. Nyang peureulèe keuneuk peugah saboh treuk, ayah kah na geujok péng bak lôn. Até meurumpok ngon lôn na geujok péng bak lôn, geuyue jak bloe nyang peureulèe awak kah. Ék mato, jak tajak gudée. Nyang ka keu jak gudée bloe ka meupeue. Na nyang hawa bajèe Spiderman beuna topeng. Hai nyan modern ureueng. Modern-modern aneuk droe nanti na nyang lakèe patu meulampu walaupun trok dayah nyang jeuet tho. Ipeukhem lé awak nyoe. Macam dui sampai keudroe-droe nyan. Nyan perasaan yang ada dalam jiwa mereka. Mereka tidak bisa mengungkapkan. tetapi mereka akan bercerita bagi orang yang bersahaja dengan mereka. Lôn coba pahami, meunoe rupa jih aneuk yatim nyoe. Nyan meunyoe tatem lhok akai lagée nyan, tatem peutimang, insya Allah keu maté. Nyang sajan lôn nunggu le aneuk manyak hana soe tueng lé. Bak terminal geucok lé ureuëng geupuwoe u dayah. Bak lampu mirah macam-macam dum keujadian. Di gampông ka jeuet keu peunyakét geupeugah lé ureuëng. Tapi teuka trok u dayah. Karena tatem peureumeun bacut-bacut. Lôn pakat aduan-aduan jih nyang leubeh awai trok. Awak phon trok uroe nyoe ka glah nam. Até trok iphon yatim cit, gasien cit. Bacut-bacut awak nyoe uroe nyoe ka rayeuk. Ka ci peutimang adoe keu lagée lôn peutimang kah jameun. Alhamdulillah, normal. Awak nyoe singoh nyan teutap akan tapuwoe u gampông droe maséng-maséng. Watée ka rayeuk singoh, awak nyan akan kita kembalikan kepada keluarganya. Uroe nyoe hana soe nyang kalon ni memang. Uroe nyoe hana trok keluarga nyang geujak peugah jih nyan aneuk keumuan geuh. Tapi, nanti kalau mereka sudah bisa, di saat mereka itu sudah punya kehidupan, dan di banyak manusia melihat kepadanya, nyan baru ramé ureuëng peugah, "Nyan aneuk apa lôn? Nyan aneuk syedara lôn? Nyan awak gampông lôn?" Ya thang, ilôn na kuteumé lagée. Kita jak-jak meureumpok, ureuëng ka hana geupeugah tanyoe syedara. Teuka dudoe ka geupeugah, tanyoe peue saboh gampông wat. Paih droeneuh, lôn daerah droe sideh tinggai. Nah, kadang nyang tapeuriksa syedara, baru jih tapeugah, geupeugah-peugah lé mak lôn daerah nyoe lôn na syedara ku. Pane syedara droeneuh tajak. Gobnyan di tukang bantah. Begitulah dunia. Donya lagée nyan, meunyo awak nyoe peugah, meunyo gasien syedara droeneuh. Hana soe ngieng, leubeh-leubeh hana peue harab. Bék sampai keujadian nyoe teurulang bak aneuk yatim laén. Maka tajicoba bina bacut-bacut sapo. Tajicoba peulaku ubé-bé mampu. Aneuk nyoe teungku aneuk geunaséh Rasulillah, bék jeuet geutanyoe keupada peungkhianat agama Allah. Orang yang tak sayang kepada anak yatim, ureuëng nyang hana sayang kepada ureuëng gasien, maka ureuëng nyoe geuanggab peungkhianat. Ureuëng nyang khianat agama, lam buleuen Ramadhan baroe tanyoe 30 malam, 29 malam. Tiep malam teungku tadeungoe ayat-ayat thot. Man gohlom malém teuh. Nyoe ka awak baca ju ilée nyang dang-dang imum. Hai biasa nyang dang imum ureuëng dayah. Nyoe awak nyang peugét tim malam, nyang peugét acara malam nyoe. Ci simak beugét. Pakon geupakat baca ayat-ayat thot, supaya ngat teudidik jiwa teuh. Geupeuingat lagée-lagée thot, geupiléh lé nek teuh beurojéh. Beumeucéh keudeh nyan ayat geupakat baca. Watée geukalon keulengkapan naseuhat, seuala kadar meunurot tanyoe ureuëng gampông, ureuëng awam. Sang, meunyoe nyan ayat tiep malam geubaca jeuet keu ubat bagi mereka-mereka nyang jeuet keu ubat. Tanyoe tapeugah, lam tiep Ramadhan, watée ka jak tim safari Ramadhan ka cukot. Tarék ayat, peugah ayat bak ureuëng gampông, tameudoa beujeuet keu naseuhat keu droe, beujeuet keu gob. La'allakum tattaqun. Kon nyan ayat nyang tabaca tiep malam. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tattaqunlah nyang geutanyoe cari. Keumeunangan nyang abadilah, keumeunangan nyang seujatilah, sehingga lé geutanyoe mau berpuasa dan melakukan hal-hal yang lain. Na meunang teuma tanyoe uroe? Sebulan berperang, menang tidak? Nyoe barô sikureueng uroe raya uroe nyoe. Bunoe lapan, nyoe malam nyoe sikureueng. Malam sikureueng. Barô sikureueng ataupun malam nyoe malam 10 lé geutanyoe tameuuroe raya. Sibuleuen tapuasa, uroe malam taibadat. Na hi meureumpok keumeunangan keudeh. Seulama buleuen Ramadhan ka tapeupré upat. Nyoe pun na ka tameuupat lom ka, kita kalah ataupun kita menang. Menang dan kalah, kitalah yang tahu yang sebenarnya antara geutanyoe dengan Allah. Nyang hana tapeugah teungku, tanyoe hana hai seubeutôi jih, 'oh watée hana tapeugah. Hanjeuet cit, watée tapeugah pih beu-o teuh cit. Sang-sang tajak kritik-kritik gob. Barô jih teungku hana meu-eu ata nyan, uroe nyoe ata nyan ka jeuet keu budaya. Bubeur, ikheun lé awaknyan. Buka bareng. Nyan teubiet sabe-sabe muda jak peusan ie bak meja kupi gob. Duek inong-inong agam keureuhah-keureuhih, padahai kon maksiat berjamaah. Bubur nyan payah tapeugah maksiat berjamaah. Buka puasa, meugrib tan, inong agam kon mahram, taraweh han sapeue tan. Nyang ipuasa bunoe uroe peue, nyang ipeubuet peue. Kadang si meupuasa tan. Pura-pura udah babah lagèe keunan rara buka puasa. Tupan, wallahu a'lam. Oi, tanyong peue urusan droe ngon Teungku? Hana urusan ngon lôn. Droe keuh ka peubuet maksiat hana urusan ngon lôn. Tapi tham kah peubuet maksiat meurusan ngon lôn. Droe ka peubuet maksiat, droe ka tanggung jaweueb deungon Allah. Nuraka awak kah hana urusan ngon lôn, nuraka lôn hana urusan ngon awak kah. Tapi tanyoe sabe-sabe beriman. Allah berpesan, Nabi berpesan, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Perjuangan yang sebenarnya saling membela dalam kebenaran. Perjuangan yang sebenarnya saling mengingatkan jangan sampai terjebak dalam kejahatan. Nyoe keuh nyoe teungku tujuan dakwah. Nyoe keuh nyoe tujuan tameusapat malam nyoe ngat na nilai keubaikan teubiet. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah. Adak barangkaban ramé geutanyoe tameusapat inoe, na göt bak Allah Taala. Meunyoe hana ureuëng pakat meuseudeukah, hana göt. Tapi ka lheueh na bunoe ureuëng hue céléng, insya Allah Taala göt. Au ma'rufin, peue makna ma'rufin pakat ureuëng dalam keubaikan, nyoe teungoh tapeugah keubaikan. Au islahin bainan nas, tanyoe tameusapat untuk tacok keusimpulan kiban cara syedara geutanyoe nyang teungoh imeudawa beuitem meudamé keumbali. Nyan lhée boh peukeurjaan nyang mulia di sisi Allah. Wa may yaf'al dzalika, barangkasoe mantong tem peubuet ata nyan, ibtigha'a mardatillah, karena taharab ridha Allah, fasaufa nu'tihi ajran 'azima, uroe kiamat geubri syeuruga lé Allah. Putusah teuh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Nyan ayat phon. Ayat keudua, "Wal 'asri innal insana lafi khusrin." Demi masa manusia dalam celaka, kecuali orang beriman, dialah yang bahagia. Wailul likulli humazatil lumazah. Orang-orang yang tak mau beriman dengan sempurna, menjadikan dirinya orang yang munafik, membuang-buang masa, padahal Allah Taala telah menjelaskan seberapa bahaya orang-orang yang tidak mau berbakti, berubudiyah kepada Allah dengan ancaman jih ureuëng meuiman, tapi peubuatan, wailul likulli humazatil lumazah. Wailun nyan na nuraka. Soe nyang tamong dalam nuraka wailun? Jibril geupeugah bak Nabi Muhammad, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nuraka wailun teumpat bagi ureuëng beriman, pakon geutiek lam nuraka ureuëng meuiman, wa lam yuqda biqadaillah. Peugah droe meuiman, tapi ureuëng nyan han item peubuet peurintah Allah. Na rot tanyoe nyoe. Ilôn rot, sidroe kiban. Kon, meunurot timang-timang, neupeugah lé Jibril, nuraka wailun untuk ureuëng meuiman. Peue salah ureuëng meuiman nyan geupeutamong lam nuraka? Wa lam yuqda biqadaillah. Salah ureuëng meuiman sehingga tamong lam nuraka wailun. Nuraka wailun salah saboh nuraka. Kon nuraka Jahannam, kon nuraka Sakar, kon nuraka Lazza, kon nuraka Sa'ir. Tapi na nuraka wailun. Nuraka wailun nyan saboh nuraka nyang geukeubah lé Allah ureuëng meuiman. Peue salah ureuëng meuiman tamong lam nuraka? Wa lam yuqda biqadaillah. Mereka tidak mau menunaikan perintah Allah. Meuiman, meuiman. Meuiman bak babah. Buet nyang geuyue lé Allah, nyang geutham lé Allah Taala, hana urosan ngon ureuëng nyan. Ilôn rot, sidroe kiban. Han jeuet tho, malem droe ngon lôn, droe ngon lôn. Hana muphom Abiya, han kujeuet kheun, kon han kukheun, han kuteungoh kheun, hana kuteungoh deungoe. Bukheun droe, kheun teuka. Laén lom. Meunoe. Idroeneuh bang nyang aga-aga milen na peurumoh neuh. Peurintah Allah lam Quran, tanyoe ureuëng meuiman ngon Allah. Sehingga Quran nyan peudoman tanyoe. Tanyoe ureuëng meuiman ngon Nabi Muhammad, taakui deungon seulamat nyang bahwa Quran nyan wahyu geujok lé Allah Taala bak Nabi Muhammad. Salah saboh daripada ayat peringatan Allah Taala lam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bék sampai gata, hai manusia, jeuet keu ureuëng biarkan keuluwarga dalam neuraka. Jaga droe, jaga peurumoh, bék rhot lam neuraka. Dubna na tajaga aneuëk ngon peurumoh bék rhot lam neuraka. Meunyoe tanyoe tapeubiyeu aneuëk ngon peurumoh lam neuraka, Kiban peubiyeu aneuk ngon peurumoh lam nuraka, tabiarkan keuluwarga tanyoe dalam dosa. Maka ureuëng agam nyan, lakoe nyan adak jeumot that geujak u seumeujid. Droe geuh geujak beuet, dumpeue na geupeubuet. Tapi aneuk ngon peurumoh hai geuurôh. Geupeugah hai keu peurumoh na lé awak kah. Na itanyong lé ureuëng kiban aneuk droeneuh kiban cara. Hai kupike lé bah meunan keudeh kai seutôt ma ka keu lagée ma ya ju keudeh. Nyang geuseuôt lé abui. Neupike droeneuh ureuëng agam, droeneuh lagée nyan neupeubuet ibadat na glah ngon Allah. Ha, pakon? Droeneuh teungoh uroe kiamat berhadapan dengan neraka wailun. Peue salah ku ilôn? Ku seumayang na, ku puasa na, dumpeue na, pakon lôn rhot lam neraka wailun? Walam yuqda bi qadaillah. Droeneuh hana neupeubuet peurintah Allah, jaga keuluwarga bak apui nuraka. Oh, meunyoe meunan judul, sang roh teuh. Ka keu roh, nyang keujeuet ilôn kupeugah roh. Oh, kadang-kadang nyan hana roh. Takalon palaén lom. Allah Taala neupeugah, "Gata na ma, gata na ayah, soe nyang ureuëng nyang hana ma, hana ayah lam donya nyoe?" Mandum na. Lôn na ma, lôn na ayah. Idroe na ma, idroe na ayah. Aturan aneuk ngon ma, aturan aneuk ngon yah. "Wa qul lahuma qaulan karima, wa la taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima." Peugah ma, peugah haba aneuk ngon ma, peugah haba aneuk ngon yah, beusopan. Kiban beusopan? Bék na makan-makan perasaan. Hanjeuet bersikap, nyan kan haba toh. "Wa qul lahuma qaulan karima." Berbicara, bicara na bicara lidah, na bicara dengan bicara pandangan, na bicara bahasa, na berbicara sikap, sopan santun, dan lain sebagainya pergerakan. Tanyoe aneuk wajéb jaga perasaan ma dan yah. "Wa la taqul lahuma uffin," bék barangkaho. "Wa qul lahuma qaulan karima," jaga orang tuamu dengan sebaik-baiknya. Qaulan karima yang dapat menyenangkan. Qaulan karima nyan karim lagée bunoe tapeugah ikram. Ngon gara-gara na aneuk, ngon gara-gara na tanyoe aneuk lam donya, beumeutamah takwa ma ngon yah keupada Allah Taala. Soe teuma di antara geutanyoe nyang na inoe nyoe mandum teuroh lôn-lôn. Nyoe idroe mak na mak neuh, nek awak nyoe mak droeneuh. Mak tanyoe ka geuéh lam kubu, dari phon udeb geupeurojih, dari phon geupeulahé tanyoe u donya lé ma lé yah teuh. Soe di antara geutanyoe nyang hana tapeuweueh ma teuh meusigoe sampoe ngon maté geuh? Ci tunyok jaroe. Soe nyang beuhe ci tunyok jaroe, ngon tatreun ju keudeh jak com jaroe droen mandum. Berarti droen aulia Allah, hana jeuet kah? Pasti geutanyoe na salah ngon mak teuh. Pasti tanyoe na salah ngon yah teuh. Tanyoe meuiman ngon Allah. Peurintah Allah meunyoe kah meuiman, ka horeumat ma, ka horeumat yah. Hana tapeubuet. Ma ngon yah tanyoe tieb malam geurôh ié mata gara-gara geutanyoe. Pulang ureuëng agam, meunyoe lakoe, meunyoe teukeudi ureuëng lakoe, peurumoh geulakée gohlom habéh peugah ka bagah geubloe. Pakon, ya geuh keu peurumoh. Na masalah. Deumi peurumoh ladôm ureuëng geukeubah ureuëng syik. Pakon geukeubah ureuëng syik? Sabab peurumoh tagah nyan mita, ma gata geubri lé Allah Taala geupeugah. Nyang pih hana hawa geuh that nyan ma, ayah hawa geuh ma bèk muda nyan. Na ureuëng meunan jeuet marit. Ka keuh marit, naudzubillah min dzalik. Mandum tanyoe na ureuëng syik. Meunyoe tanyoe na ureuëng syik, ureuëng syik tanyoe ka geuwoe bak Allah. Kiban hubungan tanyoe uroe kiamat. Uroe kiamat ateueh tutoe Siratal Mustaqim akan berhadapan dengan pintoe saboh nyang khusus geupeuriksa hubungan aneuk antara ma dan yah. Meunyoe meutuléh bak buku nyan, tanyoe na pernah tapeusakét até ma, tapeuweueh até ma, geupeugah han geupeugah, ma tanyoe na weueh keu geutanyoe. Nyan aneuk nyan durhaka, langsung rhot dalam neraka wailun. Maka berhati-hatilah dengan orang tua. Nyoe ka meuhiroh teuh. Nyang keujeuet bèk tapeugah droe tahayeut that. Nyan malam puasa geubaca tiep malam. Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah. Yahsabu anna malahu akhladah. Apa yang dibicarakan di situ? Banyak janji yang engkau berjanji di hadapan Allah, tapi satu janji pun tak pernah engkau tunaikan kepada Allah. Maka tempatmu neraka wailun nanti pada hari kiamat kalau kamu tidak bertobat. Ho dan aja. Nyang keujeuet tajak beuet ngon tatoe, dum ka tajak beuet teungku gohlom ék tapeubuet. Idroeneuh ureueng inong, na lakoe neuh. Toh peurumoh lam kawan nyoe nyang hana kheun keu lakoe meusigoe mulai lheueh teujadi nikah. Ateueh peulami hana tameudawa. Oleh nyang bak ploh kaca ka dawa. Gohlom tho kaca, baru teungoh pla-pla kaca. Teuntang uroe nyoe, dawa, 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 hana meulakée-lakée meu'ah, meupeutheun-peutheun gengsi. Meupeutheun-peutheun ego, padahai Nabi ka lheueh geupeugah. Geutanyong lé Nabi bak sahabat jameun, "Ala adullukum minan nisaikum yadkhulul jannah? Adakah kalian mau aku nampakkan perempuan-perempuan kamu yang menjadi penghuni syurga?" Hai para sahabat lôn, na peureulée lé gata lôn peuturi peurumoh gata beujeuet keu asoe syeuruga? Peureulée, ya Rasulullah. Ilôn hawa lôn peurumoh lôn beujeuet keu asoe syeuruga. Nabi neupeugah, peurumoh nyang jeuet keu asoe syeuruga adalah peurumoh nyang hana pernah dendam kepada para suami dan mau memaafkan suami sebelum suami itu meminta maaf. Ureuëng nyang paleng gét, ureuëng nyang peumeu'ah gob sigohlom lakée meu'ah. Tapi tugaih ureuëng peusakét até gob lakée meu'ah. Enteuk mangat that. Gohlom lakée meu'ah ka tapeumeu'ah, mangat that, mangat that ureuëng nyan. Tetapi item peusakét até tanyoe. Tugaih geutanyoe nyang theun sakét, peumeu'ah. Tugaih awak peusakét, lakée meu'ah. Nyoe ka uroe raya, meu'ah-meu'ah. Ha, kiban meu'ah-meu'ah biet-biet. Ha, sing lahé-lahé baten. Baten-baten lahé. Paké uroe-uroe malam. Peugah, nyoe ilôn na kukheun keu droeneuh. Pulan, pulen, ini, itu, na kupeugah uduk keu droeneuh. Ha, ilakoe peugah bak peurumoh, daripada lakée meu'ah bak peurumoh. Hai ma nyang lôn peumeu'ah lôn, lahé baten donya akhirat. Han seb lom nan. Idroeneuh mai neupeugah bak abu nyoe, abu neupeumeu'ah lôn lahé baten donya akhirat. Nyan tanyoe lakoe tatanyong, boh ka ngat sigoe tapeumeu'ah. Putra teuma na salah deungon lôn. Na tu. Na kucok péng droe. Péng julu-julu roh nyan kucok kulung ladôm. Kupeugah kubayeue keudeh padahai kon. Nyan meunyoe péng lakoe, payah meungadu, payah peugah, payah beutôi. Hanjeuet nyan barang-barang ho. Nyan barô lhèe boh tapeugah gohlom deuh teuh. Nyan gohlom ngon gurèe teuh. Gohlom ngon ureueng laén. Gohlom ngon sesama manusia. Tanyoe han geubi qat'ur rahim, meukoh-koh hubungan saudara. Leubeh-leubeh ka trok uroe raya. Nyoe geukheun halal bil halal. Peue halal bil halal? Jangan ada lagi dosa di antara kita. Maka nyoe jeuem ka poh 12 mak meutuah. Coba geutanyoe tacikalon dari phon uroe raya sampoe 'et malam nyoe ilèe. Doa kamilin nyang tanyoe baca sibuleuen bunoe na geuteurimong lé Allah Taala. Nyang toh nyang ka geuteurimong, nyang toh nyang gohlom geuteurimong. Meunyoe gohlom hi na geuteurimong lé Allah, tameudoa ka sibuleuen, tiep malam tameudoa. Kenapa doa kita tertolakkan? Nyoe Ramadhan teungku ka abéh. Harapan tanyoe geuteurimong doa tiep malam, ka payah, keucuali tatem puasa nam lah. Meunyoe tatem peue abéh puasa nam, nyan na harapan BO. Na nilai puasa tanyoe sithon. Sabab Nabi neupeugah, "Salasatun la turaddu du'auhum." Na lhèe droe ureueng hana geutulak doa lé Allah. Nyang teuh, nyang phon saim ureueng puasa. Nyang keudua ureueng raja nyang adil. Nyang keulhèe ureueng nyang keunong zalim. Ureueng teuzalimi, pajan-pajan geumeudoa geuteurimong lé Allah. Nyang phon neupeugah, orang yang berpuasa. Orang yang berpuasa tiada istilah doanya tertolak. Tanyoe na tabaca lam Ramadhan. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Kiban hi doa nyang maka geudeh. Inna nas'aluka, ya Allah, lôn kulakèe bak Droen ridha Droen keu lôn. Na meuhi Allah Taala ridha keu geutanyoe lom nyoe. Kiban hi ridha, man pat taturi ya biya ridha ngon hana. Itanyoe lam buleuen Ramadhan seumayang jamaah rutin. Seulama uroe raya na jamaah. Oma hana. Ah, ci perbaiki. Wal jannah. Na meuhi nampak tanyoe ahli syurga, pat nampak ahli syurga? Ahli syurga adalah rindu untuk berbuat kebajikan. Ahli neraka adalah rindu untuk berbuat kejahatan. Oh, karu kupeubuet, maka mantong na pat lakèe meu'ah. Oleh nyan doa nyang hebat-hebat dalam Ramadhan. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Ya Allah, neupeusempurna iman lôn. Jadikan imanku iman yang sempurna, ya Allah. Pakon geuyue meudoa beusempurna iman? Karena Allah Taala geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk maté gata keucuali dalam Islam. Kiban cara ngon maté dalam Islam? Meunyoe peureulèe maté dalam Islam, amalkan iman. Kiban cara taamalkan iman? Barô ék seulamat iman, beutatem amalkan Islam. Kiban cara taamalkan Islam? Beutatem jak beuet uroe ngon malam. Insya Allah, ék tapeutimang Islam nyoe. Karena dasar Islam daripada ilmu agama. Walil faraidi kamuadin. Ya Allah, bina peurintah Droeneuh bri lôn barô kupeubuet. Wa ala sholati hafidin, ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng jaga seumayang limong watée. Aneuëk-aneuëk lôn, ya Allah, neubi bék jeuet keu ureuëng tinggai seumayang. Man na brat peukara seumayang, brat Teungku Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, wa taqabbal du'a." Ya Allah, neupeujeuet lôn, aneuëk lôn, keuturonan lôn ureuëng nyang neuteurimong seumayang. Neupeujeuet ahli keuluwarga lôn, ya Allah, ureuëng nyang neuteurimong doa lé Droeneuh. Masalah peukara seumayang kon peukara pura-pura. Inna sholata lakabiratun illa 'alal khasyiin. Hana buet nyang paleng raya lam donya nyoe keucuali seumayang. Ngat mangat seumayang bagi. Ya beuet. Insya Allah Taala, meunyoe tanyoe ka rutin tajak beuet, nyan seumayang nyan teupanggil keudroe indra. Nah, nyan untuk melunakkan. Wali zakati fa'ilin. Ya Allah, neupeurôh lôn, meunyoe na harta peurôh lôn boh jeukeut. Nyan doa-doa lam bulan Ramadan. Walima indaka talibin. Ya Allah, neupeurôh lôn ureuëng lakée sesuatu bak Droeneuh. Walima indaka talibin, ya Allah, apa yang ada di sisimu, aku memohon kepadamu, ya Allah. Aku menuntut, lôn duek lam donya nyoe, ya Allah, nan teupeu kupreh. Lôn kupreh ata nyang na bak Droeneuh, ya Allah. Putra teuma nyang kapreh nyang na bak lôn nyang tadeungoe geutanyoe lé Allah. Ridha Droeneuh, ya Allah, neubri keu lôn. Nyan doa kamilin. Na meuhi geutanyoe lawét nyoe, nyoe ka uroe raya, na meuhi doa nyan geuteurimong, meunyoe hana kiban cara taulang balek. Nyoe keuh nyoe nyang geuklik ulama-ulama jameun, nyoe keuh nyoe nyang geuklik ulama-ulama awai, nyoe keuh nyoe nyang geuklik ureuëng ulama-ulama nyang muphom, ureuëng nyang saleh-saleh. Inilah yang mereka tangisi. Harapan itu sudah tiada karena Ramadan sudah berangkat jauh pulang ke tempat asal mulanya. Meunyoe na trok teungku Ramadan ukeue, mandum tanyoe tacita-cita, nyoe Ramadan ukeue insya Allah Taala kukupak. Nyang ka lheueh tapeugah keudroe teuma ka beungoh uroe raya nyoe, watée Ramadan kali nyoe, nyoe kujak seumayang tarawih han kupiôh-piôh. Semuanya demikian. Ramadan pasti kembali, tapi kita tidak ada yang menjaminkan masih tetap di sini. Kadang ka meuninggai lé teungku. Kadang ka tawoe bak Allah. Ramadan iriwa, tanyoe nyang hai tapeudeuh, tanyoe nyang hai tapeutheun. Wali afika rajin. Ya Allah, lôn preh meu'ah Droeneuh, neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Ha, nyan takheun-kheun doa nyan, adak ka abéh Ramadan takheun ju keudroe teuh. Wali afika rajin wa bil huda mutamasikin. Ya Allah, ngon ata nyang beutôi neupeurôh lôn ureuëng nyang jaga. Ya Allah, tetapkan aku dalam kebenaran. Wa bil huda mutamasikin, wa anil laghwil mu'ridin. Nyoe teungku nyang brat that payah taklik-klik nyoe masa. Wa anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, berikan kekuatan kepadaku supaya aku mampu berpaling daripada perbuatan yang tidak berfaedah. Ya duek-duek bak keudè kupi poh sampai trok poh 4 malam. Tateubiet poh 8 malam, poh 4 malam tawoe, tabeudôh tanyoe tajak nonton bola. Inan geuyue duek lé Rasulullah. Meunyoe memang hai tabeuet Quran, pakon han tajak éh keudeh. Wa anil laghwil mu'ridin. Geutanyoe tamohon lam bulan Ramadan, "Ya Allah, neupeurôh lôn ureuëng keubah buet nyang hana peureulée." Nyan nan tupai teubiet doa nyan. Dari ayat raweh nggu. "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Di antara innal insana lafi khusrin, tanyoe rugoe kareuna gadoh tapeubloe ata nyang hana yum bak Allah Taala. Lakée meu'ah bak Allah. Wa anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, jangan Engkau biarkan aku berada dalam perkara yang tidak berfaedah. Dan perkara yang tidak berfaedah, dunia semata-mata. Na lé geutanyoe jeuet keu ubat sibuleuen Ramadan, sibuleuen tapuasa Ramadan, sibuleuen taseumayang tarawih. Na yakin teuka beutôi donya nyoe la'ibun wa lahwa, wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Yakin tidak? Meunyoe tanyoe ka meuriwang bak buet thon, gagal Ramadan baroe. Tarawih baroe hana yum. Man pat taneuk boh yum lah. Meunyoe maté teuh lawét nyoe ho taneuk tajok. Meukiban cara mia ini tu, neutobat. Insya Allah Taala dengan tatobat akan beutôi. Rayeuk-rayeuk that doa nyang geumiet tapeugah raya-raya. Maka di antaranya, di antara laén nyan keuh nyang jeuet tapeugah nyoe ka poh 12, neupeumeu'ah lôn hai lé lôn sambông, nyoe ka poh 12 lewat bacut. Mah hana abéh lom biya doa kamilin nyan bagi, insya Allah geupeugah lé ureuëng nyoe watée-watée laén, jeuet geupeutrang lé gurée dalam neubeuet, nyang peunteng beuneutem jak beuet. Pajan na beuet di gampông neujak. Lôn peugah bak droeneuh, lôn titip aneuk-aneuk yatim nyoe bak droeneuh, karena nyan kon titipan lôn. Lôn peuingat, inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Wazkur fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Fazakir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Saling mengingati, karena peuingat nyan, peuingat aturan Allah Taala, nyan manfaat bagi ureuëng-ureuëng nyang beriman. Al-Quran pedoman ureuëng nyang beriman. Ureuëng meuiman pasti geupatéh Quran. Ureuëng hana iman, Quran nyan akan menjadi ancaman kehidupan geuh. Meunan geupeugah lam Quran, "Wala yazidu zalimina illa khasara." Orang zalim tidak akan pernah mau menjadikan Al-Quran sebagai pedoman. Bék roh tanyoe teungku. Naudzubillah min dzalik. Bék roh aneuk-aneuk tanyoe. Gata adoe-adoe lôn nyang ka tabalek u dayah, lôn ucapkan selamat. Ha, selamat. Bék lé ka peuteulat-teulat. Selamat dalam perjalanan. Semoga kalian mendapatkan restu terbaik daripada guru-guru kalian, mendapatkan doa terbaik daripada mak dan ayah kalian. Lakée meu'ah bak ureuëng gampông mandum. Kadang na salah tutoe bahasa tanyoe, kadang na teupéh-teupéh até gob watée tapeugah-peugah haba uroe nyan. Maka nyan haba tanyoe nyan meunyoe teupéh gob, han sép alasan, zalim di geukheun, payah that bak jeuet óh watée tajak beuet. Adoe meutuwah nyang mantong teungoh dalam neubeuet, bék kawoe, bék kaplueng, bék meualasan. Karena nyoe malam nyoe acara hana lôn peugah haba panyang ngon gata khusus ngon masalah ureuëng jak beuet, pengalaman-pengalaman ureuëng beuet. Karena watée singkat, acara yang sebenarnya malam nyoe, tanyoe hanya menyambut halal bihalal dan inti acara tanyoe menyantun yatim piatu. Selamat untuk balek u dayah masing-masing, jak trok keudeh u dayah, jaga perasaan gurée, jaga perasaan teman, sampaikan salam orang tua tanyoe kepada gurée keudeh, dan bék tawoe meunyoe gohlom trok watée woe. Keu geutanyoe nyang na inoe gampông, neujak beuet syedara meutuwah, nyang tapeugah nyang hana muphom, neumeutanyong-tanyong keulai bak gurée-gurée inoe gampông, supaya geutanyoe nyoe bék roh ureuëng nyang tertipu daripada permainan syaitan. Bék neupré jak beuet, sebab Iblih dimeusumpah, "Innal awwala tablisul iblis ala ibni Adam." Awai-awai Iblih dipancu aneuk Adam, yasudduna anil ilma. Iblis akan dipeujeuôh geutanyoe ngon iéleumé agama. Kiban cara Iblih direuleuh manusia, ipeujeuôh ngon iéleumé. Meunyoe tanyoe ka han tatem jak beuet, nyan ka rhot lam keulompok Iblih. Meunyoe aneuk tanyoe han tem jak beuet, nyan aneuk geutanyoe ka beuseukutu deungon syaitan. Bék neutem. Adik-adik nyang yatim, beudôh adoe jak beuet. Ha, pat-pat nyang mungken. Tanyoe nyang na, nyang tateupeue nyan yatim, tabantu, biet-biet tabantu. Karena uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk geutanyoe. Meunan lah kira-kira. Bék neutiek-tiek beuh aneuk yatim, bék neudhôt-dhôt aneuk yatim. Karena aneuk nyan adalah titipan Allah, titipan Rasulullah, cobaan bagi geutanyoe. Meunyoe tatu'oh peutimang cobaan, insya Allah, Allah akan memberikan keampunan. Hanya ini yang dapat disampaikan. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Wa rahmatullahi wa billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.